Liwasiyatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang na di teumpat nyoe, seumoga geutanyoe terus bisa memahami arti kehidupan yang memang sebentar di dunia. Dalam saat ini selalu engkau bawa. Percaya dan tidak, syurgamu ada bersamamu, nerakamu juga di situ. Setiap langkah yang engkau berjalan di dalam dunia, di bawahnya ada syurga, di bawahnya ada neraka. Maka berhati-hatilah dalam melangkah, karena penyesalan yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak tidak akan pernah ada obat yang bisa menenangkan jiwa. Maka nibak malam nyoe, walaupun dalam keadaan penuh kesederhanaan nyang na bak geutanyoe, sekian lama lôn meujanji deungon ureuëng droen, barô nyoe kheueh takdir Allah berlaku di ateueh geutanyoe dalam pertemuan bertatap mata, sambil ngopi, kita bercerita demi keselamatan pribadi diri sendiri, sehingga tidak ada yang menyakiti nanti pada hari kiamat. Ya ék beuet teungku kon untuk jeuet, tapi ngat jeuet tapeubuet. Meunyoe kheun ureuëng jameun baroe jih, hai aneuëk meutuwah, kajak beuet nyang gohlom jeuet kheueh. Wa'lam ta'allum bima lam ta'lam. Pelajari olehmu sesuatu yang belum engkau paham. La'allaka yu'malu bima tufham. Keupeue tajak beuet ata nyang gohlom jeuet, supaya ngat ék tapeubuet ata nyang ka lheueh tabeuet. Iji mata rantai nyoe han putôh, antara amal dan ilmu tidak bisa dipisahkan. Banyak di antara kita yang rajin belajar ilmu agama, tapi sampai dengan detik ini belum ada perbuatan yang sesuai dengan ilmu yang telah kita dapatkan. Itu ada masalah. Sama lagée geutanyoe tajak bak jalan ngon moto, malam tajak, lampu hu trang tan, meuraba-raba bak jalan. Ikop ijak hana rhot-rhot lam lhok, itanyoe ubé na lhok rhot mandum. Meunan cit bak tapeubuet, tajak beuet na, tapi buet nyang geutanyoe peubuet gohlom sesuai dengan ilmu yang telah kita pelajari. Kenapa? Berarti ada ilmu yang belum tersampaikan bak geutanyoe. Dan ini bukti kegagalan kita memahami syariat Allah. Inilah bukti kelalaian kita pribadi, sehingga kita tidak sempat memahami wasiat Rasulillah. Yang rugi siapa? Geutanyoe lah yang rugi, tidak rugi orang lain. Maka lôn berterima kasih banyak. Yang pertama, kepada ureuëng po teumpat, yaitu para panitia penyelenggara acara pengajian. Lheueh lôn usulkan, lôn lah nyang hana hadir-hadir. Sehingga na ureuëng kheun bak lôn, geu-WA lôn. Gura aneuk murit lawét nyoe nyang jam gurée. Kan tapeugah mantong droe keupeue tameungon ngon awaknyan. Tanyong, mah hana kupeugah atau. Tapi meusoe ureuëng nyan. Na neujak peue han, meunyo hana kupriek poto droe. Pumak kidée-kidée gob. Nyoe bék neungieng ateueh Bang Nandar nyang geujak ngon lôn yo. Nyang teukeudi bit meunan geukheun keu lôn bak tutoe watée liek kupreh. Na awak laén lom. Artinya peue? Nyan hiburan, nah. Hiburan kehidupan. Jadi bék serius-serius that udeb lam donya nyoe. Karena lam donya nyoe la'ib wa lahwa. Hanya permainan. Sesungguhnya kehidupan dunia hanya permainan. Tidak semuanya dalam dikategorikan permainan. Dunia ini tempat permainan, tapi kita usahakan diri kita jangan dipermainkan oleh dunia. Nyoe tugaih geutanyoe. Masa mainan ipeumaén geutanyoe? Geutanyoe lah yang memainkan dunia, kita yang mengambil peran. Jangan terbalik. Meunyoe donya ipeumaén geutanyoe, nyan ka bangai that geutanyoe. Artinya meunoe, Allah Ta'ala neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sesungguhnya semua isytighal, segala sesuatu yang ada dalam dunia itu hanya sia-sia. Adakah semuanya? Tidak. Illa manisytaghala bita'at. Yang tidak termasuk dengan permainan adalah dunia-dunia yang tidak sia-sia, adalah dunia yang telah dijadikan sebagai amalan kebajikan. Maka sesungguhnya dunia yang sudah bersifat dengan kebajikan, yang sudah bersifat dengan taat, maka dunia itu nilainya akhirat. Inilah yang disabdakan Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Nyoe tanyoe nyoe kidée kupi identik dengan nonton bola. Rata-rata kidée kupi identik dengan hura-hura. Dengan segala macam kelalaian lah, kita membuang jenuh. Ureuëng-ureuëng nyang hana puna ni, geutanyoe-geutanyoe nyang banyak masalah, taselesaikan masalah. Sambil tajieb kupi, kita menerawang jauh dengan program macam-macam, dengan rencana nyang ka lheueh geutanyoe rencanakan. Kebiasaan kidée kupi identik dengan hura-hura. Pajan, baroe jih, dan hana berlaku inoe bak geutanyoe. Kita yang mengambil peranan, kok bisa kita diperankan? Nyan teumpat-teumpat tanyoe. Tanyoe nyang cipta segala sesuatu bak geutanyoe. Maka watée phon pakat grak beuet, watée pakat grak beuet inoe, watée nyan lôn woe meunyo hana salah dari Bakongan, sekian lama singgah, piôh, duek, jieb kupi. Bak saboh watée, watée nyan lôn peugah, meunyo seukeudar lôn jak, lôn picrok minét untuk jak jieb kupi keunoe, nyoe rugoe lôn. Rugoe lôn. Lôn peugah ju bak toke. Meunyo na droeneuh inoe bak kidée, pre kupi droe ku. Meunyo hana droeneuh, salah-salah di bayeue ayo-ayo. Hana ituri ku. Jadi meunyo seukeudar pakat jép-jép kupi nyoe ilôn ka sép. Teubeudôh jih inoe 4 jeuem malam ka jeuet taéh. Tapi bak taduek tajép kupi ka beungoh lé lom. Man pakriban Nabi, tabeuet ju keudeh hanjeuet. Man kiban cara tabeuet, taduek ilikot itanyoe, tapeuna balée, taduek, tapeugah doa-doa seumayang. Soe-soe nyang na, hana meuganggu itanyoe ureuëng laén. Hana taganggu ureuëng laén, hana tapeugah sapeue. Ureuëng ijak keunoe ijak rilek, ijak rehat. Bék meuganggu gob. Artinya tangieng teumpat nyang jiôh deungon awak nyoe. Timang-timang, timang-timang dudoe jadeh. Maka terjadilah pergerakan pertama, GKU. Inoe teubalée nyoe. Nyang bak malam nyan anggota 15 menit pertama 15 orang. Setengah jam kemudian bertambah 45 orang. Kok karu, hai awak nonton bola? Kiban tapeugah haba lam hi na. Ha, hi. Ha, a, o, hi. Ha, tengok baik. Jadi watée nyan wireless jih cem, ubit. Maka peugah, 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 rayeuk su miek lôn, rayeuk isurak lé awaknyan. Kugaih ilôn, igaih awaknyan. Keuneulheueh buet, talo tanyoe lah sidroe teuk. Jadi lôn peugah ureuëng nyang memang ideh keu jih keu keudeh hana hôi-hôi keunoe. Dudoe bacut, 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 bacut meugisa kursi. Paling tidak dari binéh nyan keunoe ka keu keunoe. Galanglah perdana, donasi perdana. Di sinilah awal mula GKU. Malam nyan gohlom na nan. Nyang tareuncana lé geutanyoe bak watée nyan nyang geubantu lé gurée-gurée geutanyoe. Alhamdulillah. Ha, ilôn malam nyoe sempat hadir. Tameudoa bék nyoe nyang pertama dan ini yang terakhir. Tameunan tameudoa. Man bak meunan neupeugah biya, nyoe hi sang karab ninggai. Tajak ka ngon tungkat, taduek ka hampai. Memang sikureueng sehat. Bak lôn ingat keu ancaman, kujak. Ya, hana mangat. Ya, iancam memang gura awak lawét nyoe, iancam teuh. Nanging meunyo hana neujak, neuingat meuthép bak lampu mirah nyang kupreh. Tagura-gura trok SMA. Tho awaknyan biya, hana payah kupeuturi bak ureuëng droe. Tapi lôn turi, hai tateupeue nyang geumayang-mayang, lôn peugah dak beusakét lôn jak. Program santunan aneuk yatim nyoe sebulan nyang lalu. Nyang reuncana peurtama beu-ék tapeubuet sabe-sabe nyoe lagée nyoe. Bacut-bacut, maka malam nyan galanglah donasi. Lapor bak Tu Bulkaini. Alhamdulillah, dengan pakat ramé-ramé bisa tapeugét beuet bulanan. Ilôn lôn peugah beuet sibuleuen sigoe. Meunyoe uroe Jumat, kana tiep Jumat nyang neubantu lé gurée geutanyoe. Jadi dari program nyan taciteh lé. Taciteh bacut-bacut, bacut-bacut, tangieng ék jalan buhan. Beutayakin syedara meutuwah jalan. Nyoe malam nyoe soe keuneuk peugah peusapat ureuëng nyoe, na trok undangan nyoe. Hana, maséng-maséng jak keudroe lah, tanyoe ka tatanda malam. Hai lagée geutanyoe meunoe, nyoe tanyoe ureuëng hék-hék, ka nyan hai taduek lam teumpat karu. Ditamong lam keudè kupi, dih bak sagoe jih ka abéh chip, ka mita boh seureukah. Bak keudè jih ka abéh aneuk budi, ka ihôi ngon ilakée bantu. Muprang lam HP, maté luwa. Meuri jih ureuëng-ureuëng ka meuninggai. Ya lé ku ka maté kée pane lom. Leumoh hai keudè. Nyan hana seumangat ju kupi-kupi, hana ék jieb lé, pakon ka maté. Jadi nyan jiwa ureuëng ék tabaca uroe nyoe, jih ureuëng beuhe peue ureuëng geuthon. Cruep ipeugah, u yup meja icruep. Padahai HP bak jaroe, ka diperintahkan lé benda. Itu namanya kita udah gila. Diakui ataupun tidak, kita ka pungo. Ka mulai bacut-bacut. Dang-dang bit-bit. Jadi, itanyoe beu-o teuh. Nyan tajak taputa meuseubab saboh teumpat watée tangieng nangkok karu. Karu ngon game. Nyan hana jadeh tajép kupi. Meunyo taputa u laén, hana tong peugah haba inoe karu that. Tabeudôh tajak teuh bak keudè nyang normal, tamita ureuëng nyang meuhi warah-warah bacut. Ha, walaupun tanyoe teuingat awaknyan pungo teuh bacut. Ha, bék tapeugah droe teuh warah, igop hana warah. Warah nyan maséng-maséng. Ilôn lôn peugah bak ureuëng nyoe, udeb beuet bak keudè kupi. Uroe nyoe nanggroe kupi nyoe, kupi nanggroe nyoe ka lôn peugét keupada ikon peungajian di keudè kupi. Sabab tapreh ureuëng i balée, teutelepon, tanyoe ka trok tu balée, hai pat keuh. Bék lé biasa trok kupeuhabéh kupi lé. Nyoe uroe nyoe hana kuak preh lé habéh kupi, kujak droe ku bak keudè. Ka payah tajak, tajak cok. Soe-soe nyang meuganggu, geusé. Watée ka abéh beuet riwang lom. Hana peue-peue, hana paksa-paksa sabab. Artinya, nyoe dubnoe ramé geutanyoe nyang tak terbayangkan, ribuan teuh. Meunyo tabileueng han sép kurusi, ho-ho watée jih ureuëng. Pakat han lôt. Kita tidak menyangka begini. Maka keudè kupi uroe nyoe, nyoe taci ubah keu balée peungajian ju keudeh. Meunyoe mandum keudè kupi lagée nyoe keujadian, ka beutôi. Lagée nyang geupeugah-peugah lé ureuëng awai, ureuëng Islam memang ureuëng sayang keupada agama. Pemuda-pemuda Islam adalah pemuda yang sayang kepada agama. Nyang bék tapeugah ureuëng han geutem jak beuet. Nyang ilôn han kupeudeh. Sabab na kaedah, Teungku. Na kaedah dalam hadih maja, teungku-teungku nyang seumeubeuet geupeugét umpama lé ureuëng jameun, teungku lagée kubang. Kubang kubeue. Teungku lagée kubang. Ureuëng gampông lagée kubeue. Nyan, teungku tukang seumeubeuet nyan kubang. Ureuëng jak beuet kubeue. Bék tapeusalah kubeue hai tem kumubang, kadang salah po kubang geujak tham kubeue. Kibai kumubang ka geutham. Nyan ata nyang lagée nyan, nyan turun-temurun wasiat nyan. Artinya, jangan katakan orang tidak mau belajar. Nyang peunteng meunoe, kubang beuhi kubang, bék hi waterboom. Kubeue hai teuoh meulangoe lah waterboom, waterboom nyan keu ureuëng. Kiban hi kubang lagée kubang, nyoe keuh lagée nyoe. Hana meucéh-meucéh that. Meunyoe teungku kubang, ureuëng jak beuet kubeue. Kubeue barô ék keumubang, beunyoe kubang. Pajan keumubang kubeue, até peureulée, dah hana pat arahkan. Na kubang itée ban tapeugét, na kubeue jak-jak bak jalan, keumubang, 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 tapeugah, hai jak, hana peureulée lom. Nyang nan kubeue keumubang, meunyoe na kubeue hai tem keumubang, nyan kon kubeue, leumo. Leumo hana ikeumubang ni. Artinya, ureuëng Islam geutem jak beuet. Seulama teungku geutem seumeubeuet. Dan geupeubeuet nyan nyang sisuai ngon ureuëng jak beuet. Ikeubeu ikeumubang pat nyang mangat. Na neutam rabé keubeu na ilong na. Ilong meurajih di manyak-manyak lông i gampông, buet rabé keubeu. Lông peurati keududoe teuka lôn rumpok bahasa nyan, lông peurati nyoe memang meunan. Keubeu jih keumubang bak-bak thot. Nyang cukup sakét até teuh, até ibeudôh bak kubang, itoh iék, itoh ék, barô ijak. Nyang igitha bak ibeudôh bak kubang, iretik droe dua goe tho. Idong ngon gét paih, itoh iék, itoh ék, nyan keuh bai éh nyan. Keupeue itoh iék, itoh ék, keu itanda, até iriwang ngon treuk, ijak com iék droe. Ka meunan si geutanyoe nyoe teuka keumubang-keumubang, meuhampai kursi hana jadeh duek. Meuhana paih meja, oh, ma teulat, keu hampai palaén, nyang mangat inan. Nyan hana tatoh iék, hana tatoh ék, meunyo pih tatoh iék, tatoh ék, nyan kahi beukubeue bibi. Até jih tanyoe pat nyang mangat. Maka udeb nyoe kan santai. Ha, tarilek mantong. Ha, udeb lam donya siat. Maka teutangieng ureuëng jak beuet uroe nyoe, salut. Ha, lôn kalon daripada pergerakan inoe phon, dan neuk peugah geutanyoe phon peugét beuet i keudè kupi, memang i Banda Aceh nyang lôn teupeue lôn nyoe phon. Meunyo di Langsa na nyang leubeh awai. Lôn kalon i Langsa watée nyan udeb, peue pasai inoe han udeb. Nyoe ka meunular beuet bak keudè kupi. Artinya nyoe ka na keudè-keudè laén. Meunan si SPBU, bak SPBU pih ka udeb. Bacut-bacut, teumasok lagée di Teupin Punti, ka lheueh peumbukaan. Hana teubayang dubnan ureuëng, han sép kursi. Sibok panitia bak geukira hana ureuëng, lam ujeuen jadeh jak. Ini berarti Islam nyang udeb-udeb aju, nyang reuloh-reuloh aju. Bék tapike lé geutanyoe hana lé ureuëng nyang cinta kepada agama. Banyak, cuman caranya bagaimana. Ya, nyoe geutanyoe para peujuang-peujuang agama. Tugaih tanyoe jak beuet. Nyang keujeuet ilôn lôn peugah, tanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Lawét nyoe, artinya ilôn lôn peugah bak ngon-ngon nyang sadub umu ngon lôn. Jadi tapeubeuet meunurot ureuëng jak beuet. Tugaih tanyoe seumeubeuet, seumayang bék yue-yue. Sabab meunyoe tayue seumayang nyan ipeugah jak beuet keudeh ndeuh. Bék yue-yue phai doa seumayang, bék yue baca-baca kunut. Koh habéh-habéh ndeuh. Pakon hana geuseumayang ureuëng, hana geuteupeue putra seumayang nyan. Pakon han ék taseumayang? Karena kejahatan itu masih banyak. Cara menghapus kejahatan dengan cara mencari ilmu. Al-jahlu ra'sul khabisah. Dari kebodohanlah akhirnya timbul kejahatan. Awal mula kejahatan dimulai disebabkan oleh kebodohan. Meunyoe ka gadôh bangai, ka gadôh keawaman, awam geutanyoe, ka gadôh rasa bodoh geutanyoe, ka galak keu iéleumé, nyan ék keudroe bak tapeubuet. Maka geutanyoe berterima kasih kepada gurée-gurée geutanyoe nyang ka geupeubeuet geutanyoe. Termasuk ayah di Jeunieb. Ayah na putôh nyang pat. Na Tubul Kaini. Óh lheueh nyan na gurée geutanyoe Teungku Muzakir. Lé ureuëng nyoe ka lhée-lhée goe sapo seumeubeuet malam laksa. Ilôn nyoe barô trok. Maka lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk meuáh, kon hana lôn jak, kareuna kibar watée taprogram peugét beuet tieb malam Seulasa meunentang ngon acara gob nyang ka leubeh awai tameujanji. Tapi insya Allah, untuk ke depan, taci, UBB, ék tapeulaku. GKU nyoe meusti bangkit. Gerakan Kemaslahatan Umat nyang lôn tawarkan bak ngon ramé-ramé malam pertemuan pertama, kita memberi santunan satu sak beras, saboh limpéng boh manok, meunyoe na péng 50 ribée, saka sikilo, minyeuk makan sikilo. Sibuleuen sigoe lôn tawar. Paléng-paléng pakét jih 300 ribée lah. Taci meuripée-ripée péng siribée-siribée sapo. Ngon-ngon nyang jak jép ie, meunyoe jeuet tapeukaru, tapeukaru. Hai bék tabalek lé jeuet. Hai meuteubalik 3 ribée, balik 5 ribée, bék tabalek lé jeuet. Keupeue teuma pakah nan balek lé? Nyoe keuh seudeukah GKU buleue ukeue. Untuk tajok breueh keu ureuëng gasien. Nyang geukheun jeuet tacok, nyang geukheun bék, peumaén droe hana péng laén, tapulang. Bahkan meunyoe mungken, nyang ka lheueh tapeusapat nyoe tajok gobnyan sabai nyang keubah hana péng laén. Tasanton juga nyan phon. Sabab hana meucé. Nyang penting jujur. Nyang bék hana-hana mangat. Sabai keu nyang umat Nabi Muhammad tadi. Tasanton juga nyan ureueng nyan. Padum ka meurumpok jok juga nyan ilée. Hai sayang keu ngon. Memberi rasa nyaman, memberi rasa senang kepada orang lain itu jalan menuju dalam syurga. Meunan neupeugah lé Rasulullah. Lôn hana teubayang, lôn hana teujalok lôn. Akhirnya berjalan kon sigoe Jumaat sigoe. Tiep uroe rupa jih. Siuroe saboh sak breueh, saboh sak boh manok, saboh limpéng, saka sikilo minyeuk makan, bahkan kadang-kadang na tamah péng lom. Nyang inti nyang taneuk peugét nyoe lagée tanyoe. Lôn puta-puta, lôn jak uroe-uroe malam, sampai ka meunoe macam hi teuh uroe nyoe. Karena sakitnya, pedihnya kehidupan para yatim, piatu, fakir miskin nyang na di dalam nanggroe. Karena prihatin. Karena prihatin, kon lôn peugah droe lôn gét akai. Ilôn pih meunoe-meunoe lôn pakat peubuet lawét-lawét nyoe lagée nyoe, lheueh lôn nyang aneuk yatim di dayah lôn. Ha, lôn kalon aneuk miet nyoe di Rohul Mudi, akhirnya saya keluar daripada sarang persembunyian, nyan lôn woe Rohul Mudi ka lôn peugét guha, lôn hana kuteubiet lé. Meunan lôn peugah tibang ban lôn woe. Teutapi watée lôn kalon aneuk miet trok sidroe-droe sapat dengan kehidupan yang sangat-sangat miris dan menyayat hati, akhirnya lôn cok keusimpulan, salah meunyoe memang hana lôn teubiet lé. Lôn fokuslah bacut. Lôn ajak masyarakat nyang na di Aceh, bahkan ho nyang lôn jak, baik di Aceh ataupun u luwa Aceh tateubiet. Lôn teutap nyang lôn ajak, lôn piléh jalur mari berbagi cerita, berbagi kasih sayang dengan orang-orang yang hidup di bawah standar kehidupan. Kupeudeh-peudeh teungku hi ureueng. Susah teukeudeh nyoe pulom lagée mak meugang nyoe, alhamdulillah. Bak malam nyoe keumuliaan geubri keu geutanyoe lé Allah, na aneuk yatim nyang trok. Tidak perlu mereka berterima kasih bak geutanyoe, geutanyoe lah nyang berterima kasih kepada awaknyan. Meunyoe awaknyan hana ijak bak soe taneuk jok. Na péng hana yum, pakon hana soe tueng bak buet keubaikan. Berarti itu kehinaan nyang geujok lé Allah. Di saat péng geutanyoe hana berguna kepada ureueng-ureueng nyang geuyue peuguna lé Allah, hai tueng lé ureueng, maka itu kehinaan yang engkau rasakan di dunia. Mereka tidak butuh. Nyoe seulama mantong na ureueng tueng, tacibi. Ha, makanya seulama tabeuet-beuet nyoe. Ha, seulama tabeuet-beuet lawét nyoe. Tanyoe hana tathèe ka lheueh tapeugét dayah bacut-bacut. Artinya na celengan amal, ubé-bé mampu, ka tapeulaku bacut-bacut. Dan sebahagian daripada celengan nyan, celeng nyan na nyang geujok keu aneuk yatim, na nyang geujok kepada fakir miskin, na nyang geujok kepada ureueng-ureueng nyang membutuhkan. Semoga ke depan geutanyoe bisa bangkit. Kalau kita ingin menyelamatkan negara, selamatkan dulu mereka. Hana habéh-habéh keu masalah. Toke sabé hana gadôh-gadôh, idrop na meutamah lé lom. Saboh idrop meutamah 10. Idrop sikilo iteubiet siton. Ka keumah teungku meunyoe dub-dub nan iwoe sabé keunoe u Aceh, berarti saboh gampông sikilo. Berarti siôn saboh duson. 3 minggu, 15 droe pungo ureueng. Keupeue teuma nanggroe hai that? Peugah nanggroe meunoe, nanggroe meudeh, ka pulan, ka pulen, nanggroe peue ma ureueng pungo adalah. Ha, teumpat duek, pancuri hana gadôh-gadôh. Mereka bukan kepingin mencuri, mereka tidak senang dengan mencuri. Siapa yang suka hidup di penjara, apalagi di neraka? Tetapi mereka melakukan karena terpaksa. Maka jangan vonis-vonis orang. Até meureumpok pancuri ka ipoh lé ureueng, ka poh babeh, beumaté keudeh. Na tapareksa até pakon jih ceumeucut. Na tajak trok u rumoh. Kadang padum droe ureueng ka deuk, ka itoh ék putéh. Lagée-lagée nyoe cara, lagée-lagée nyoe lam nanggroe. Mak meugang ikeue, kadang utang ipakibat, ka lheueh ilakée bak ureueng nyoe, bak ureueng jéh hana soe bi. Akhirnya timbul kejahatan di dalam hati. Kan hana teungku ureueng, hana ureueng lam donya nyoe nyang galak tamong nuraka, hana. Apalagi mantong na iman geuh. Bukti jih watée ipoh lé ureuëng lé geuceumeucue, Allah geuhôi. Ya Allah, han lé, ya Allah. Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah. Han kucue lé, ya Allah. Iya awak poh ikheun, "Oh watée ka keunong padeuet ka Allah." Meuleumpah ulok nyan thu ureuëng muthu nyan. Janganlah menghakimi orang lain. Tak lama setelah itu Allah akan membalaskan kepada keluargamu. Kon karma, Teungku. Allah Taala akan neubalah kehidupan di dunia lagée asoe donya, lagée kheun donya. Maka meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana hadir untuk mengayomi kehidupan mereka, jangan salahkan mereka di saat berbuat jahat. Meuseu teukeudi jih ka ipiep lem, lôn kalon aneuk miet dayah nyang ka pajoh-pajoh lem cap kaméng. Pakon ipajoh peue hana makanan laén, terpengaruh. Ha, bak teh-teh keu leubuet rusak. Nyan meunyoe teukeudi jih singoh gadôh akai, iteumupoh. Watée ipoh soe itumai. Itot rumoh droe, até lheueh itot rumoh droe, ka abéh rumoh droe, itot rumoh keuchik teuma. Ya teutap rumoh keuchik itot phon. Ipabéh mandum taneuk poh ureuëng pungo. Nyoe soe salah. Makanya ilôn sabe lôn peugah. Kaseb geutanyoe udeb lam rantau. Bék lé taundang ureuëng laén untuk nyang meurantau. Adoe-adoe tanyoe nyang gampông nyang mantong yatim ubit-ubit. Usahakan awak nyoe bék lé iteubiet dalam gampông. Geutanyoe ka hana seulamat teuh. Ka geutanyoe lagée nyoe. Bahkan ramé di antara geutanyoe nyoe rata-rata ureuëng jak beuet-beuet di gampông baroekon. Tanyoe na tabeuet lah dayah di gampông. Jiôh ngon toe na tajak siat teupok. Mandudoe peugah hana jadeh tabeuet lé karena persoalan kehidupan. Lôn sendiri pernah merasakan ata nyan. Di saat ayah lôn meuninggai, ayah lôn geuwoe bak Allah, geukeubah adék nyang yatim-yatim, lôn sendiri telah mengambil kesimpulan, lôn hana lôn balek lé u dayah watée nyan. Pakon? Karena hana biaya. Tetapi karena na dukungan ngon, karena geuancam lé gurée-gurée, mi hana kajak lé, berarti ka hana kukira keu aneuk. Dengan penuh kekecewaan batin pribadi lôn aneuk miet bak watée nyan, hana lôn tuoh cok sikap. Lôn ikot keinginan gurée. Beuet ngon kitab fotokopi, i dayah deuk-deuk troe. Adék lôn dalam keadaan yatim ilakée balek u dayah. Tetapi, "Wa man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Allah telah geumeujanji, Allah ka geumeujanji dalam Al-Quran, "Wa man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Siapa yang komitmen dengan menjalani perintah Allah, maka yakinkanlah Allah berjanji dengan geutanyoe, "Lanahdiyanna subulana." Allah akan memudahkan segala urusan. Nyoe tanyoe bak taék-ék beuet nyoe, alhamdulillah timoh persaudaraan nyang gét. Mie ka meusyahara-meusyahara biet-biet syahara meutuah. Nyoe tanyoe nyoe ka jeuet keu saboh ma saboh yah ngon geutanyoe. Andai kata na keuluwarga droen nyang meuninggai i gampông, taneuk jak mandum keudeh jiôh kadang hana, ha mungken. Sabab tanyoe na keugiatan maséng-maséng, na i Banda Aceh, na nyang meukat, na nyang kuliah, na nyang memang bekerja bak teumpat-teumpat nyang ka teupiléh tanyoe nyan teumpat tanyoe usaha, tapeutheun udeb inoe lam donya. Tapi meunyoe na keuluwarga droen nyang meuninggai gampông, teuh meuseu, meuninggai mak, meuninggai yah, neutulông bi thée bak kamoe. Nek droeneuh meuninggai, neubi thée bak kamoe. Keupeue? 'Oh watée malam beuet, malam Selasa. Meunyoe han trok tajak keudeh u teumpat droeneuh, kadang droeneuh jiôh, pat i Aceh Selatan gampông neuh. Bak tajak inoe siuroe simalam. Sedangkan tanyoe ureuëng keurija-keurija bak gob dua hana mungken, karena na amanah. Maka, untuk tasumbangkan rasa persaudaraan, tameudoa kepada keluarga droen dan keu droeneuh beutabah geubri lé Allah, maka i kupi nanggroe nyoe, bak kupi nanggroe nyoe geutanyoe tacok teumpat. Neulapor bak panitia beuet. Neulapor nan, nyang ka jeuet payah lapor, bunoe na neupeugah bak lôn. Nyang gohlom na dalam grup, maka eunteuk geujok keureutah, neutunyok jaroe nyang gohlom na nan. Tapi meunyoe ka neutamong dalam grup, hai ka na nan droeneuh, nyoe bék lé neutunyok, karena double-double peunoh lom. Keupeue kamoe peugét grup nyan? Supaya ada berita yang terinput. Droeneuh na peureulée doa meuseu. Ayah neuh brat sakét i gampông, peureulée doa bék ôk, nyoe ka tameusapat inoe. Geupeureumpok tanyoe lé Allah dengan orang-orang yang bisa kita jadikan saudara dunia wal akhirat. Neulapor putra masalah droen. Bak soe neupeugah? Bak keutua beuet. Lé keutua geupeugah bak gurée, neutuléh nan keuluwarga droen. Insya Allah, lheueh beuet tasamadiyah meudua lhée goe trok, geulantoe tajak keudeh u gampông. Meunyo ka meusyahara, meusyahara biet-biet, meunyo ka meungon, meungon biet-biet. Bék meungon siteungoh-siteungoh, bék meungon bak keudè kupi tok. Meunyo ka meungon sampoe ngon maté tanyoe tameungon. Kiban cara meungon sampoe ngon maté? Soe nyang awai woe bak Allah, maka berdoalah kepada orang yang telah pulang. Rasa persaudaraan akan tetap terbina dengan tameudoa keu ureuëng ka hana lé. Sampoe uroe kiamat tanyoe beujeuet keu ngon. Kiban cara tameungon bak uroe kiamat nyan, tameungon ngon uroe kiamat kiban cara? Kita saling membela di hadapan Allah. Bék i donya geutanyoe tameusyahara, uroe kiamat ka jeuet keu musoh. Peue sabab? Karena hana selesai persoalan dunia antara sahabat dengan sahabat. Maka, dalam kesempatan yang sangat singkat nyoe, nyoe tanyoe beuet malam nyoe, siat ilong lôn jak, meunyoe bak reuncana ideh i gampông bunoe jak, tanyong lé ureuëng nyoe, "Ék neujak Ma Bia, tajak tasantun awak nyoe mantong." Lheueh tasantun awak nyoe, tasamadiyah bacut, óh lheueh nyan tabeudôh talakée idin. Óh lheueh nyan tanyoe, ya woe lôn peugah. Meunyoe han ék taduek lé talakée idin laju. Óh lheueh nyan sira tameudoa. Meudoa peunutôp beuet. Tameudoa bak Allah Taala, meunyoe teukeudi tatôp malam nyoe, lheueh puasa treuk, beu ék tasambong lom. Ataupun lam puasa meunyoe pakat, tabeuet lagée biasa. Bahkan nyoe i kupi nanggroe nyoe ka jeuet keu dayah sang, hai kana beuet tiep malam. Iya, teubalée jih. Man nyang gura, awai trok gurée sabe ngon murit. Soe lapor bak droe Nabi, na cuak ku ilôn. Ha, na kukubah CCTV nyoe. Ha. Daripada taduek-duek bak teumpat laén, tabeudôh tajak, poh 10 ataupun poh teungoh 11 tajak. Taduek inan ya teuk. Meunyoe ka roh dalam daftar ék beuet, nyan kupi jeuet cok peue hawa. Kan taminta kupi free. Artinya lé ureuëng keuneuk meuseudeukah. Dan lôn tanyong bak Wang Nanda. Hai, idroen seulama neupupri-pupri kupi, na papa na kah? Han ngu. Hana cerita gasien ureuëng meuseudeukah keu ureuëng jak beuet. Karena gandaan pahala luar biasa. Nabi neupeugah, "Man tasaddaqa ala talibil ilmi ka'an bana Ka'bata sab'ina maratan." Siapa saja yang bersedekah seteguk air bagi orang menuntut ilmu agama, maka ketahuilah engkau bagaikan telah merehab Ka'bah sebanyak 70 kali. Saboh tugok tabi ié keu ureuëng ék beuet. Na ureuëng teungoh geuék beuet, teungoh geujak beuet, grah geuh. Nyang na keukuatan lé geutanyoe, ié saboh glah, ataupun saboh tugok, nyoe pat teungku na ié bak lôn. Na simak aju kitab na ié pat bak lôn. Nyan nilai seudeukah tanyoe saboh tugok ié putéh lagée tarehab Ka'bah 70 goe. Leubeh péng teuh uroe nyoe taneuk jak rehab Ka'bah, han teurimong lé peumeurintah Arab Saudi. Paleng-paleng direhab, ija Ka'bah nyan digantoe, kiswah nyan nyang digantoe. Tapi, untuk jak rehab beutôi hana idin lé. Na péng teuh taneuk jak bloe ija nyan sigoe lé geutanyoe. Adak pi Aceh Seuramoe Meukah. Hai tueng siat adak péng geutanyoe. Teukeudi tanyoe kaya tapeugah droe tajak dari Aceh, kabi lôn gantoe sigoe ija Ka'bah kali nyoe. Nyang ija nyan igantoe sithon sigoe. Sutra asli, sutra Yamani geupeugah. Meuhai, karena hana ija sutra lagée nyang sama ngon nyan. Na péng hai bi gantoe, peumeurintah Arab Saudi gantoe keudroe teupeue le pahala. Man kiban cara taneuk meuseudeukah, taneuk balot Ka'bah nyan sigoe kiban cara, bék rugoe le péng teuh. Allah adil. Artinya ada nilai yang menyamai itu. Tapi beuikhlas teuh. Peue meuseudeukah keu ureuëng beuet. Meunyoe ka meuseudeukah lé awak nyoe kiban cara, tanyoe tameuseudeukah keu awak nyan. Ureuëng nyan geumeuseudeukah ié, tanyoe tameuseudeukah péng. Kon tabloe ié, ié lé ka lheueh geupeugah, seudeukah. Mai tanyoe cok péng peuduek lam glah. Ho tamé péng nyan, na aneuk yatim nyang payah tajaga nyan pat. Na dayah nyang teungoh geupeugét, na ureuëng gasien nyang peureulée breueh. Maka keukuatan nyoe tanpa tapatok-patok, ubé-bé na mudah, peuduek. Ho seupakat geutanyoe. Insya Allah Aceh akan kembali bangkit. Islam akan jaya seperti pada masa-masa awal. Kuat Islam tempo dulu bukan karena orang Islam mau berperang, tidak. Cukup le ureuëng kafé tamong Islam gara-gara akhlak Nabi, gara-gara akhlak para sahabat. Hanya beberapa negara yang diperangi oleh Rasulullah, tapi kebanyakan orang itu masuk Islam karena melihat kekuatan sosial yang na bak Islam luar biasa. Sampai geuatô dalam Al-Quran, jakeuet geuyue jok kepada mualaf, geuyue jok keu ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien, beutôi-beutôi miskin. Aqimi shalah, wa atuz zakah. Kalau kamu telah melakukan salat, tugasmu yang kedua adalah membayar zakat. Lam Quran ka meunan geutuléh, "Aqimi shalah, wa atuz zakah." Lheueh seumayang, jakeuet. Kon lheueh seumayang puasa keu. Na meudeh geutuléh lam Quran. Soe peunteng meuseudeukah ngon puasa? Sama-sama penting. Tapi meunyoe berbicara kekuatan setelah salat, maka uanglah jawabannya. Tanyoe taneuk seumayang, meunyoe seumeujid tan pat taneuk seumayang. Nyang bak seumeujid nyan peureulée péng. Han lheueh seumeujid ngon darajah. Teudiang tak khok-khok ting, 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 ting nyan. Han lheueh. Hana lheueh. Ha, hana dukon peugah seumeujid lom. Perhiasan dunia nyan. Lheueh seumayang, boh jakeuet. Hana geuyue puasa, hana geuyue jak haji. Maka nyoe ka tatamong geutanyoe dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan segala macam balasan yang sangat sempurna geubri lé Allah. Semoga geutanyoe mampu tasambot Ramadan dengan sebenar-benar sambutan. Lôn jak keunoe malam nyoe, nyang pertama lôn jak lakée doa bak ureuëng droen. Beuék lôn sambot Ramadan lagée neuyue lé Allah seumampu lôn. Meunan cit lôn, lôn meudoa keu ureuëng droen, lôn pakat awak nyoe di hidayah nyang hana ituho woe, kareuna hana rumoh. Paih jai keu aneuk miet hidayah aneuk yatim-yatim nyang hana rumoh. Teuntée nyang nyak na kawoe gampông kah kali nyoe, ié mata jawaban. Seolah-olah mereka menjawab, "Saya mau pulang ke mana? Orang tua saya sudah tiada." Meunyoe iwoe gampông, hai jak beuet pih kan geuintat lé keuluwarga ladôm geujak intat lé ureuëng ramé-ramé. Kareuna hana keuluwarga ilée. Lôn peugah bak aneuk manyak nyan teuk lôn woe. Nyak, kameudoa keu ureuëng nyoe ideh. Keu abang-abang tanyoe nyang na i Banda Aceh nyang hana geuwoe gampông. Beuék geumeutraweh. Bék neuwét-wét teungku. Nyoe ka neujak beuet, neujak beuet ka neutem traweh beuneujak. Sabab di antara memuliakan Ramadan, inti Ramadan berpuasa pada siang hari dan salat tarawih pada waktu malam. Nyan sikureueng-kureueng memuliakan buleuen Ramadan. Tapuasa mantong óh watée uroe, han tameutraweh bak watée malam, nyan cacat dalam penerimaan. Itu pelecehan namanya. Kita orang Islam, kita Muslim, kita beriman, kita tahu Ramadan bulan yang neugandakan pahala balasan oleh Allah. Tetapi kok rela kita biarkan Ramadan berlalu begitu saja dengan alasan yang kurang jelas? Neujak bak traweh. Bék neujak jak bak traweh nyang bagaih lheueh. Bék treuk bak traweh neujak. Meunyoe na traweh nyang saboh rakaat teungoh, keukeunong meutamong-tamong ureuëng. Neujak bak traweh nyang geuseumayang traweh normal. Artinya na geubaca doa iftitah. Bék meuawai-awai rukuk. Ladôm awai keu makmum ngon Teungku Imum, ha, droe beugöt pih. Nyan na Teungku Imum meulek geubaca ayat bacut, nyan tatanda Teungku Imum nyan. Pat nyang geuseumayang, nyan hana jak lé keunan. Tapeugah lom bak ureuëng, bék kajak, bék kajak, musibah. Hana jeuet keu buah, hana reumpok jak tahu. Kiban di tanyoe galak taseumayang nyang bagaih lheueh. Meunyoe bagaih lheueh bék taseumayang, pakon brok akai keunoe. Musi'is shalah. Orang merubah tata cara sembahyang. Paleng kureueng ka hana tabaca ayat panyang-panyang, doa iftitah bék takubah. Jak bak traweh nyang na geubaca doa iftitah. Apabila peureulée tapeugét traweh droe di nyoe. Pat tapeugét traweh, tamé di Kamsala inoe tamé. Ka na thot tham, inoe jidom traweh nyoe. Cit nyang bak toke ibi dit. Nyang ibi jok gede-gede pulang. Tapeugét, meunyoe pakat, artinya beunormal. Peugah bak Teungku Imum ataupun geutanyoe na gurée sajan na ureuëng pesantren, taseumayanglah traweh beunormal. Ngon ék taseumayang traweh normal, Buka puasa bék salah. Bék peue nyang meukat ateueh meja gob, meja-meja na meja geutanyoe. Meutangieng tiplak maja ijo, sang-sang nyan-nyan agar-agar bak mata teuh. Nyang bulu keu. Keu masalah bloe makanan silahkan, asal haleue. Tapi watée buka puasa bék neupajoh putra yue. Nyan salah, nyan hai tameuteraweh ju. Beutôi tapuasa uroe, insya Allah beutarek that uroe, ék tameuteraweh malam. Tameuteraweh malam nyoe sempurna, insya Allah puasa singoh aman. Dari hari ke hari akan menambah kekuatan. Allah Taala geujok kekuatan nyan bak geutanyoe. Pajan geujok kekuatan nyan, beutatem ikot lagée Nabi peugah. Kiban neupeugah lé Nabi, "Man sama Ramadana wa aqamahu." Barangkasoe mantong nyang tem puasa Ramadan, artinya puasa nyang beutôi. Kiban puasa nyang beutôi, dari sawo tanyoe ka tapeubeutôi. Kiban sawo nyang beutôi? Sawo nyang beutôi, geuyue pajoh bu sawo 15 minét, paleng kureueng sigohlom diazan suboh. Woi kah. Hana roh kah. Ngalon roh watée teumanyong. Nyo hai, jika ibu ti nengah ka tengah. Jadi, nyang hék teungku kon puasa, jaga puasa nyang hék. Nabi neukait, "Man sama Ramadana, man sama Ramadana." Siapa saja yang mau berpuasa. Memang ramé ureuëng tem puasa. Nyang han ék nan teupeue, sama teuh. Wa aqamahu, menjaga nilai-nilai puasa. Nyoe nyang hék. Lagée geukheun, "Aqimi shalah," dirikan salat. Meunyoe sekedar praktek salat, mudah. Tapi menjaga salat sesuai dengan perintah, itu yang susah. Pakon susah? "Innaha lakabiratun." Salat bukan perkara mudah. Buktinya, le geutanyoe sembahyang bolong-bolong. Alasan beu sagai. Pakon hana ka seumayang kah? Pane droe keuluwa kuto. Berarti dari ban lahé meuiek, sampai ngon lahat kana aneuk miet mantong meuiek, hana gleh-gleh lah. Alasan kuto luwa. Nyan alasan. "Innaha lakabiratun." Salat tidak mudah. Rayeuk buet seumayang ku. Ubena ukuran rayeuk, Nabi Ibrahim, doa Nabi Ibrahim tentang sembahyang, geumohon bak Allah. Kana lam Quran, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng jaga seumayang. Nabi Ibrahim lakée. "Wa min zurriyati," ya Allah, neupuroh aneuëk-aneuëk lôn beuitem seumayang. "Wa taqabbal du'a," neutueng lôn, ya Allah, dan keuluwarga lôn ureuëng nyang neuteurimong doa. Hina that lôn, ya Allah, meunyoe até lôn meulakée bak Droen hana neuteurimong doa lôn. Hina that keuluwarga lôn, ya Allah, meunyoe óh watée geumeudoa, geumeulakée bak Droen hana neujok, ya Allah. "Innaha lakabiratun," salat itu besar. Yang besar apa? Aturannya. Pakon rayeuk seumayang? Karena balasan seumayang luar biasa rayeuk. Etna rayeuk seumayang, kita memulainya dengan Allahu Akbar. Tiada yang lebih besar kecuali Allah. Artinya semuanya milik Allah. Allah yang kabir, mutakabbir. Maka tanyoe tabeudôh tajak seumayang. Keupeue tajak seumayang? Supaya tidak ada nampak sifat sombong bak geutanyoe. Seumayang ka tatem, nyang ka jeuet seulama lam buleuen Ramadhan nyoe, inan ju tatueng keulai. Bék tinggai-tinggai seumayang. Tacok watée keu takada seumayang. Mameuyabiah hana kujak bak taraweh. Kukada seumayang mantong jeuet, jeuet. Kada seumayang wajéb, taraweh sunat. Tapi taraweh adak sunat, nilai jih meumuliakan Ramadhan. Keu geulantoe tajak taraweh, takada seumayang mantong. Takada suboh meu-20 rakaat. Ék meurumpok pahala lagée tameutaraweh? Han. Taraweh-taraweh di jih, karena nyan perintah, sunnah yang tidak bisa ditukar dengan yang lain. Jak bak taraweh, nyan inan tamulai phon baca beubeutôi beutrok bak até, meunyoe teukeudi gohlom jeuet tateupelajari dalam 2-3 uroe nyoe. Kan cukôp hai geuh teungku doa seumayang. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itulah iktiraf yang sebenarnya. Nyan tafakur. Coba perhatikan siapa kita. Makanya Nabi neupeugah, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Orang yang kenal diri maka dia kenal Allah. Bagaimana maksudnya? Kamu itu makhluk Allah. Allah telah menciptakan kamu. Allah Tuhan, kamu itu makhluk. "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Siapa yang telah mengenal Allah, maka dia tahu sangat dia ini, kamu itu adalah hamba Allah. Artinya, yang memerintahkan bak geutanyoe untuk lawan Allah nan soe? Nafsu geutanyoe. Nyang ka jeuet Nabi neupeugah, "Asyaddu a'da'akum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Kalau kamu telah kenal nafsu, maka kamu kenal Allah. Bagaimana nafsu? Bagaimana yang dikatakan Allah? Bagaimana yang dikatakan dengan nafsu? Nafsu selalu saja mengajak pada kejahatan, sedangkan Allah merindukan kamu berada dalam kebaikan. Ramadan juga sebagai jawabannya. Buleuen Ramadan, buleuen lawan nafsu. Nyang ka jeuet bèk salah buka puasa lagèe tapeugah bunoe. Bèk tanyoe di tateubiet u peukan nan tateubiet u keudè, jak mita makanan buka puasa, sabab na pèng sajan, peue nyang meukat bloe. Eh, mangat. Meunyoe poh 3 anggô, tumpo mangat. Nyoe poh 3. Tumpo baroe, lumak bak babah. Nyan perasaan. Até buka puasa, biasakan buka puasa dengan sesuatu yang manis itu cukup. Tapi beubeutôi. Ngon ié saka, ié putéh mantong bacut ataupun jeuet cok saka saboh sendok. Tamu aju ka jeuet nyan meuhana aneuk kurma. Insya Allah lelahmu akan hilang. Karena yang dibutuhkan di tubuh tanyoe adalah zat yang ada manisnya. Nyan insya Allah Taala ka meutenaga balek geutanyoe. Meunyoe beu-o neupajoh bu beungoh, neumuek saka meusaboh reugam, insya Allah Taala sampai cot uroe troe neumantong. Cit teh teungoh beungoh. Hana patéh neunteng bak dokto. Pakon mamèh nyan sesuatu yang memberi tenaga bagi geutanyoe. Ha, jadi buka puasa ngon ata nyang mamèh. Ma makanan ka lheueh kubloe bunoe ho kumè, meuseudeukah keu gob. Ma i gob ka lheueh meuseudeukah lé bloe di hai ba, meuseudeukah keu ureueng laén lah. Geubri pahala geutanyoe lé Allah. Tameuseudeukah makanan keu ureueng buka puasa, nyan geubri pahala. Buka puasa beubeutôi, watèe beubeutôi, bèk ma awai buka. Maka peugah awai biya geuyue awai buka ko. Takhé tahu awai buka, beutôi-beutôi takhé, lheueh suboh baju. Teulada ka baju tahu ko, sunat mentakhirkan sahur. Wa akhiru sahur. Takhirkan sahurmu. Tinggai tanyoe bit teulat, ibleuet mata uroe, teubiet mata uroe baru pajoh. Óh lheueh nyan takjil buka, poh 6. Ha, ngat hé pahala. Bèk, buka puasa jih ngon ileuet mata uroe. Kon ngon su surne. Meunyoe ngon su surne, trok mata bulan buka cit. Nyan ijak ambulan cot uroe musu u, nyan buka cit nyan. Eh, ka kai musu buka ka. Ha, that treuk ka gadôh kon, beuji buka puasa ngon ileuet mata uroe. Kalon mata uroe ka ileuet buka. Meunyoe ka ileuet, gohlom ileuet mata uroe, adak poh 8 malam hana buka. Pakon gohlom trok syarat. Man geupeugah geuyue buka puasa teuh azan maghrib ban tuléh. Nyang meutuléh buka puasa teuh ghurubi syamsi, lôb mata uroe. Sempurna terbenam matahari, maka berbukalah. Teukeudi tapeugah sidroe ku adak ka ilôb nyang han kubuka, teuhah keudroe ku. Na ureueng geupeugah, hana kubuka, bah meunan keudeh beukumah keudeh puasa nyan. Nyan kon puasa kumah, geutanyoe klo teuh. Ka trok watèe buka, han tabuka cit. Geuyue buka puasa teuh ilôb mata uroe, cara buka beubeutôi. Lôn ulang lom, buka beubeutôi. Meunyoe salah tabuka, nafsu geutanyoe teuga balek. 12 jeuem tailanya nafsu. Masa watèe ka trok watèe buka, tanyoe kalah keumbali. Nyang ka jeuet hana gèt-gèt teuh. Até lheueh uroe raya tanyoe woe bak akai sigohlom puasa lom. Hana meuhi ka lheueh tapuasa sibuleuen. Makanya karena ureueng peugah perbandingan, berpuasalah kamu bagaikan ulat yang menjalani puasa. Setelah dia berpuasa sekian lama, akhirnya dia itu jadi kumbang yang sangat indah warnanya. Jangan engkau berpuasa seperti ular. Setelah dia menjalani puasa sekian lama, tetapi dia keluar setelah berpuasa, dia makin serakah. Makanannya makin besar daripada sebelumnya. Uleue lhan, lheueh uet aneuk leumo, nyan hai jak taho. Taputhu hai plueng. Ithom ulée, hai jak, pakon aneuk leumo lam badan nyan. Jadi, tanyoe teuh tabuka puasa, bék lagée uleue droe. Teucrueb ateueh ranjang. Hai udah ngo. Lagée uleue lham lheueh uet aneuk leumo. Ha, lagée meuruwa ulu. Meukiih-kiih bak tajak. Nyan iék ju mamang ku, sabab meunoe geuba lé ureuëng jameun. Meunyoe bit lewat droe, iék asap ék kudok seumeungon ju. Ka jeuet pajoh makanan jeuet le-le that. Jadi haba ureuëng jameun, bék le that ka ngom peue nyan iék asap ék kudok teungeut keuh. Memang tanyoe asai ka droe teuka seumeungon. Nyan tabiat. Pakon ruang oksigen hana lé normal. Jadi han daha ka itôb lé eumpeuen. Mangkiban cit buka puasa biasa mantong. Lagée biasa ju. Insya Allah taala lheueh puasa teungoh ka lagak warna tanyoe. Lagée bambang, warna-warni, nyan sama-sama ka luwot. Uleue lheueh pajoh eumpeuen ya éh, lé ulat lheueh pajoh eumpeuen éh. Dudoe timoh sayeuep ipe. Lé uleue teutap babak thoi jih. Payah jak ngon pruet lom gohlom jeuet pe. Eumpeuen meutamah raya. Meunyoe baroesa teuh ka luwot baroesa iuet aneuk leumo, teuh puasa ukeue, mai. Jadi tanyoe karakter hana beurubah, maka puasa nyoe geuyue didik jiwa. Keupeue tujuan? La'allakum tattaqun. Moga kamu menjadi penakut kepada Allah. Hadirkan rasa takut kepada Allah, itulah rezeki terbaik. Mangkiban cara ngon na rasa takut nyan, ngon tajak beuet. Wa may yattaqillah, mantong kalimat nyan di, ureuëng takwa keu Allah, geubantu donya akhirat lé Allah. Rezeki geupeumudah. Kiban cara ngon iya keu Allah, Nabi geupeugah, ka beuet. Sawa lé ureuëng takwa nyan, man tafaqahu fi dinillah, ureuëng tem yak beuet. Puasa kita mengkombinasi ilmu dengan amal. Maka puasa lengkap. Sembahyang nyan pelajaran bagi geutanyoe. Lam seumayang tapeugah, "Inna sholati wa nusuki." Meunyoe ka beutôi seumayang nyan gadôh kriet. Seumayang na tanyoe. Suboh jamaah lom, dilewat jeleng deungon. Nyan hireuen deusit. Eh? Lam doa seumayang tapeugah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Engkau adalah Tuhan yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Hanifa, aku menyembah dirimu, ya Allah, dengan segenap jiwa dan ragaku, hanifa, tanpa paksaan, ya Allah. Wa ana minal musyrikin, aku ini tidak bersekutu kepadamu, ya Allah. Inna salati, salatku, ibadahku, hidupku, matiku hanya kepadamu, ya Allah. Nyan tapeugah lam seumayang. Até lewat jeleng, pura-pura hana teupeue. Meuseudeukah jumon, tapi péng lam luweue, piléh. Droe paléng na buet kulai, kulom-lom ureueng keudroe. Nyang geuculok jaroe langkeh, nyang gagah keudeh bak geuculok. Jadi trok keunoe langkeh mét-mét jaroe. Nyang putra mét-mét nyan, teungoh geubileuk, teungoh geupeurasa ngon aneuk jaroe, nyan trok bak até ngon peurasaan. Mam nyang teukeudikon deungon até nyan han deuh cit, langkeh pane deuh kan, payah ngieng ngon nyoe, nyang ngon mata teuka han deuh. Jadi, geupeutrön peurasaan até bak ujong jaroe. Geumat treuk ulée péng. Geumat, geumat. Toh nyang lumiek, nyang keuh nyan nyang geutuet. Nyang ka teuntée péng lumiek, meunyoe kon ôn 2000, ôn 1000. Meunyoe ôn 100.000, beuka tuha kreueh. Nyan bai péng meutuwah nyan. Meunyoe raya lumbôi, beubulut kreueh. Cekang di. Jadi bék meunan lah, seumayang na. Jeumeuet teuh, nyan beurarti seumbahyang nyang tanyoe peubuet gohlom diubah karakter nafsu geutanyoe. Nyang keujeuet geujok puasa lom, taseumbahyang ka lheueh, gohlom béreh, tanyoe gohlom tawadhu, tanyoe gohlom khusyuk, tanyoe gohlom ikhlas, geutamah ngon buleuen Ramadhan. Berpuasalah, wa aqamahu, Orang yang mau berpuasa Ramadan, wa aqamahu, selanjutnya dia mau menjaga Ramadan dengan aturannya. Bék peulalée droe deungon ata nyang meukruh. Ilôn tugaih peugah, neupatéh ngon han nyang pulang bak droeneuh. Tanyoe na tajak beuet. Nyoe malam nyoe keumubang maséng-maséng. Ét-ét nyang muphom nyang keuh nan tapeubuet. Usahakan selama bulan Ramadan, sibuleuen mantong. Ci lah, bék tapeumaté HP. HP udeb lagée biasa. Teuma bék tapeumaté. Kadang-kadang tanyoe peureulée na beurita-beurita nyang payah tateupeue. Bék lalée ngon game cara meutuah. Teukeudi han ék neubeuet Quran, neuéh mantong. Sabab na geupeugah lam hadis, "Saumus saim, naumus saim ibadah." Tidur orang berpuasa nilainya ibadah. Tapi éh nyang nyoe ibadat, kon éh lanya tuboh. Kon éh meurunoe meuninggai. Sabab na di éh meurunoe meuninggai, nyan hana beda-beda. Pajan mulai éh, éh lheueh saho, beudôh lheueh asa. Tanyong lé ureuëng, ban ka beudôh, nyoe treb that ka éh goe, naumus saim ibadah. Na hadis lom. Geupeugah lam hadis, teungeut ureuëng puasa, sadub singoh kah meuratéb. Beutôi, ka lagée éh kah. Nyan na ureuëng geuéh lheueh suboh, geubeudôh lheueh asa. Luho lewat. Nyan kon éh ibadat, meurunoe meuninggai. Sabab meunoe teuh geupeugah, ha? Kiban geukheun, "An-naumu kal mauti." Orang yang tidur bagaikan orang meninggal. Agak hana beda-beda. Dho jeunela-jeunela bék tamong cahya mata uroe. Nyan lheueh peuleueh lampu ngak hi malam teubi-teubi. Tanyoe hana pinah-pinah gorden nan, ikat gorden. Selama buleuen puasa, jak mita labang bentol, lem. Jak mita labang payung péh, pakon? Tamong cahya mata uroe, mengganggu ureuëng ibadat. Nyan peunyakét. Bék that neupeuturot. Sabab puasa nyang le pahala beuhék. Kiban cara puasa beuhék? Memang hék engkau puasa, kiban hana hék teundeuk lé. Biasa teudeuk beuringkeng engkau geutanyoe. Pulang lam buleuen Ramadan, uroe 4 tarek, ié tan, bu han, na ureuëng gak peugah, "Hana tathée uroe nyoe ka jeuet buka." Nyoe apa? Padum goe ka buka beda nyoe. Na peugah hana hék, hana teurasa, pane neuwoe. Nyang bibi meukilat that goe. Peue geujak peungeuh geutanyoe tantang pruet gobnyan tok nyang lagée karét. Geutanyoe kan deuk tadi. Ata karab buka puasa ka pura-pura peuleumah-leumah droe. Duek hana peugah-peugah haba, tarék that uroe nyoe. Padahai mandum goe yue bak trieng jih dah. Béklah menipu diri sendiri. Nyoe ka jiubah. Jadi buka puasa di Ramadan nyan bék lé ka seb. Peue keu nanggroe nyoe na ituléh syariat Islam ngon hana? Puasa nyan ata ureuëng Islam. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam beutatem puasa, beutatem seumayang. Meunyoe han tatem seumayang, beutôi peugah-peugah droe Islam. Karena sembahyang nyan adalah identik dengan orang Islam. Alamat ureuëng Islam seumayang. Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafir dengan Islam, beda kafir dengan muslim, seumayang lima watée. Ureuëng Islam geuseumayang, kafé hana payah. Ma biya ka neukheun keudroe, hana kupeugah keudroe ni lôn. Ilôn kupeugah keudroe keu ureuëng Islam nyoe. Di saat geutanyoe taneuk tinggai seumayang, kita nyang sigoe treuk, Islam lôn bukon? Islam. Meunyoe Islam pakon hana tem seumayang. Hai kuseumayang uroe nyoe, nyang ék peue cit? Meunyoe han ék seumayang bék jak jameun lam donya nyoe, bék peugah droe hamba Tuhan. Ka hana alasan geupaksa geutanyoe. Bék takat trok buleuen Ramadan, kajak cok surat rujukan rumoh sakét. Nyoe hana lé jika anggu, raja. Lagée peugah lé apa karya ureuëng. Kana geupeugah lé apa, peue jika lam tho keunan peudeh nyan. Meunyoe peugah droe sakét mah beuna keumuliaan lam lembèe. Teukeudi hai puasa nyang keumuliaan beuna, meunyoe teuh ureuëng na keupuasa kok, pane na bangkua bak rajah dah. Ampa keumuliaan geujok. Nyoe teuka sakét pruet teuh geujok dot lom. Bèklah sulet teuh brat-brat that. Kon keu gob nyang keudroe teuh. Puasa beuna, traweh beudeb. Meunyoe ka neupré simalam ilakèe lom. Traweh malam nyoe untuk puasa singoh. Traweh singoh, Traweh malam singoh, nyan untuk ék tapuasa lusa. Beutôi tapuasa lusa, meutamah teuga traweh malam ukeue. Target geutanyoe Lailatul Qadar. Ma ék meureumpok Lailatul Qadar ngon geutanyoe? Han. Nyang mantong-mantong geutanyoe pajan meureumpok. Meunyoe teukeudi bit meureumpok ngon geutanyoe, murah that Lailatul Qadar. Sedangkan Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin. Tapi tidak mustahil kita mendapati itu. Caranya bagaimana? Sekurang-kurang beribadah pada saat Lailatul Qadar, engkau salat tarawih setelah Isya. Teukeudi Lailatul Qadar treuk poh 3 malam, geutanyoe ka hana reumpok jak preh Lailatul Qadar teungoh tapreh bola. Sabab kampung preh. Pai tapreh Lailatul Qadar. Meunyoe bit neupreh Lailatul Qadar, na teumpat, pat lam seumeujid. Ma meucéh lam seumeujid Lailatul Qadar. Meunyoe lam seumeujid, hai teuho jak, pasti meureumpok ngon nyoe. Nyoe hana tekongan, ha. Ha, hana jalan-jalan tikoh meunyoe lam seumeujid. Duek lam seumeujid dari lheueh Maghrib sampai teubiet mata uroe, tiep malam tapreh. Tanyong lé ureueng peubuet keu lé kah tiep malam seumeujid. Kuak dom Lailatul Qadar. Kiban cara ka dom, kuduek ju na mata meh. Man ék katuri meunyoe lewat, hana urusan lôn lewat ngon hana lewat, pokok jih jih kupreh. Meunyoe lôn hana ku-eu jih, jih pasti eu lôn. Ka jeuet. Kiban cara? Deungon cara taniet iktikaf. Cok kupi 2000, beudôh jak u seumeujid. Bloe kupi 2000, jak u seumeujid. Mau u seumeujid, taéh ju. Kiban cara tapreh Lailatul Qadar taéh? Tajak dom Lailatul Qadar. Ban trok lam seumeujid, seumayang sunat dua rakaat, taniet, saja lôn iktikaf, sunat karena Allah Taala. Éh ju, asai bèk rhot ie babah. Nyoe rhot ie babah masalah tu. Meunajih seumeujid. Bèk na peugah nyoe ie babah ureueng ibadat. Jeuet keu ubat. Jeuet. Keubah ju ilèe beuleu, kadang ibloe ukeue. Kadang item kreueh lagèe ie babah walét. Bèk rhot ie babah lam seumeujid, taéh ju inan. Trok Lailatul Qadar poh 3 malam meuteue. Itanyoe teungeut. Kita punya nilai. Nilainya apa? Kita sedang beriktikaf. Iktikaf yang tanyoe lakukan bak malam nyan, nilainya engkau bagaikan telah beriktikaf selama 1000 bulan. Sabab duek lam seumeujid deungon niet iktikaf kon ibadat kah? Geupeugah geuyue ibadat malam Lailatul Qadar. Itanyoe hana tatujan pajan trok Lailatul Qadar dan hana tatu'oh preh. Kiban cara tapreh Lailatul Qadar? Maka jak preh Lailatul Qadar lam seumeujid pasti meureumpok. Bèk na preh bak simpang peuet. Am teumai. Cit teuh tiga kali nyoe. Nyoe itanyoe generasi-generasi milenial kali nyoe. Geutanyoe harus berdiri pada saf depan bak masalah taraweh. Beugagah geutanyoe, beumeuhi. Hana peue tajak preh donya ka cukup brat ka Jawa. Nyoe meunoe-meunoe ka donya nyoe nyang iya tu kok ipeutheuk buleuen Ramadan thô keu oke. Sabab nyoe kamoe eu peutheuk kok. Man pajan ilèe ka teuntèe puasa, pajan-pajan ipeugöt pengumuman tapuasa. Man meunyoe tuwoe ipeugi, laba. Peugah hana ipeugah, hana kapeugah-peugah, kau singoh tapeugah. Lheueh uroe raya ka jeuet takeubi, baru ipeugah pengumuman kadang. Tapi han trok keunan hai. Sabab na nyang peugah puasa uroe Sabtu. Na nyang peugah puasa uroe Minggu. Nyang lagak uroe Lasa. Até buka treuk sigoe ngon ureueng uroe Sabtu. Nyan ka biasa. Tanyoe ureueng Aceh meunan. Soe nyang paleng teulat pakat puasa, ilôn kudang droeneuh. Meureumpok bajôh bu uroe treuk. Meureumpok piak rukok bak simpang meutikha uroe treuk. Até buka puasa treuk, sigoe ngon ureueng uroe Sabtu. Asai ka buka, nèk, ureueng pajan buka. Hai kamoe ka 30. Oh, ka jeuet, ka kudang droeneuh. Jadi, meuhodong geutanyoe sama dengan lé lap bendera teuh. Nyan hana soe peucaya. Jadi, pajan ma nyang beutôi puasa, pajan ipeugöt pengumuman watèe nyan tapuasa. Peugöt pengumuman lé Menteri Agama, tapuasa. Jadi, bèk lé tapeupanyang. Meunyoe panyang, panyang aju-aju. Pajan ipeugöt pengumuman, watèe ipeugöt. Pajan ipeugöt, nyang ka watèe ipeugöt tapuasa. Nyang teukeudi biah hana ipeugöt, tapeugöt ju pengumuman keudroe teuh. Insakiah kan kana maséng-maséng rumoh. Tapuasa ju. Puasa beubeutôi, sawo beubeutôi, Buka beutôi, nyan inan keukuatan puasa. Wa aqamahu, jaga keuhormatan puasa. Peue makna jaga keuhormatan puasa? Bék mewah. Peue teuma makna bék mewah? Puasa itu identik dengan sesuatu yang biasa-biasa saja. Jadi bék tajak boh budak lah. Bék tanyoe lheueh cot uroe lheueh tamanoe-manoe boh budak, boh minyeuk wangi. Hanjeuet man boh minyeuk wangi. Itu tidak termasuk dalam kearifan puasa. Kon puasa meureuh ngku, ureuëng jameun na teuka puasa. Bék tapeugah-peugah meureuh. Siat sagai bék pakai minyeuk wangi. Pakon? Puasa, iji nyang ipeureulée ka sép wangi droe. Nah, nyang ka jeuet lheueh leuho han geubi sikat igoe. Meunyoe kusikat bagi, hai kana sikat kubagi. Ka keuh? Padahai neupeugah teuma sikat neusikat. Nyang gét meunyoe tathée bék ilée tasikat. Meubaya babah lôn bagi, bah hai geudeh. Khem hai tajom, tho bak tho teuma ka galak that jom nafah nyoe. Na taha babah rata ureuëng nyoe. Tho nyang meurumpah. Na meunan. Hana. Hana mangat, itu nyang ka biasa meudeh. Nyoe tapeubiasa meunoe. Karena bée babah ureuëng puasa nyan Allah. Ada bau yang tersembunyi di dalamnya yang lebih harum daripada kasturi. Han tateumé, berarti tanyoe hana muphom lom, tabeuet lom. Hana meu'oh lom. Oleh nyan jaga kesopanan dalam selama bulan Ramadan. Bék tawét-wét. Bék jak keunoe, jak keudeh, lalée sagoe nyoe, lalée sagoe jih, asai ka teupot lé asa. Ka teubiet jak peulalée puasa. Puasa lalée ka na teuh honda, ku ka aneuk miet puasa nyan. Ka na aneuk manyak hantom eu honda puasa. Puasa lalée ngon beuet Quran. Lalée puasa ngon seulaweuet. Artinya taci cuba UBBE nyang bék lé geutanyoe tapeuulok-ulok. Bék rugoe tabeuet. Kôb jiôh teungku lôn jak di Jeunieb sakét ulo. Teukeudi meunyoe hana patéh, ék weueh Nabi hai ku eu, hana peue tapeubuet droe teuma. Nyoe maséng-maséng ilôn lôn peugah keu droe lôn, idroe neukan deungoe, nyoe sama dengan taci cuba meuingat-ingat, tameupeuingat-peuingat. Seumoga geutanyoe geubi keuseulamatan lé Allah sampai tingat nyang keubeue buet. Lam buleuen Ramadhan, tanyoe taamalkan Al-Qur'an, walaupun ayat pendek. Nyang ka jeuet ka rata-rata masjid, rata teumpat seumayang, bak seumayang taraweh geupakat baca Alhakumut Takatsur, rata meulasah sama mandum. Na ureuëng jak protes, peue lagée baca ayat-ayat that, peue nyan tok ayat lam Quran. Kon, meunyan tabaca hai tem jak ureuëng. Pakat baca Yasin tu. Meunyo teukeudi na ureuëng pakat baca Yasin, panyang ibaca ayat. Ka han sép rakaat. Sama cit. Göt paneuk ayat sép rakaat daripada panyang ayat paneuk. Panyang ayat han sép rakaat. Göt ayat paneuk-paneuk. Baca ju kulhu man 20 rakaat nyan. Tahu keunan tham geupeugah lheueh baca Fatihah, geubi baca surat nyang mudah. Kulhu ngon Inna A'taina langganan. Selesai cit. Tapi lé ureuëng jameun ka lheueh geupiléh keu geutanyoe. Phon traweh ka geubaca. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Itu salah satu. Nyan óh watée ka trok bak keuneuk-keuneuk ayat terakhir ka inna a'tainakal kautsar. Nyan sama dengan lagée meunoe. Nyan ka menampakkan jati dirimu. Geuajari geutanyoe phon daripada Alhakumut Takatsur. Inan phon ayat geujok. Nyan Alhakumut Takatsur itu adalah potongan surat yang ada dalam Al-Quran yang di dalamnya Allah membicarakan tentang hinanya orang yang mengumpulkan harta dunia. Kenapa? Harta itu akan menjerumuskan kamu dalam kesalahan. Man meucéh bak ayat nyan tok, hana, na ayat laén lom. Maksud contoh, bak ayat nyang laén, nyang memang bak surat nyang panyang. Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nyan cacian. bagi manusia yang lalai dengan harta dan keluarga serta jabatan, sehingga dia melupakan Tuhannya. Kalau kamu berani meninggalkan Daku, maka nerakalah tempatmu, kata Allah. Susah tanyoe uroe nyoe dalam donya, kon salah gob nggu, salah droe teuh. Indang tah keusalahan geutanyoe, Allah Taala geujaweueb dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Phét that ureuëng lawan Allah. Kalau kita telah termasuk manusia yang berani melawan keputusan Allah, maka persiapkan diri kita untuk hidup dalam kesusah. Susah lagée susah lawét nyoe. Susah hana habéh-habéh. Hana taseumike tanyoe soe peususah tanyoe. Allah. Kon virus. Hai, toho meujak bi corona nyan. Lumpu mandum peudeleh jih. Meupat idan. Ureuëng geuseutôt jih mantong nyan. Peudeleh keu nyoe, peudeleh keu jih, susah tanyoe meudaleh keu ureuëng jih, meudaleh susah, susah kali ukeue meudaleh keu ureuëng laén lam kot. Allah sudah mencabut ketenangan. "Man a'rada an dzikri," kamu berani melawanku, kata Allah, ka duek lam bumoe lôn, ka pajoh harta lôn, ka lawan lôn. Preh, ma'isyatan dhanka, kucabut teunang kah, ho nyang kajak susah kah. Nyoe keuh nyoe teungoh tarasa lé geutanyoe ré. Na péng hana, hi hana sajan teuh. Leubeh péng hana teupeue bloe. Nyoe uroe nyoe soe masalah, meuhai minyeuk meukat. Ka meuhai boh sawét. Ie ureuëng meukat, ie ureuëng na sawét, beumurah minyeuk meukat. Ipeugah lé awak peubuet sawét, meukapeumurah ata kah. Bék ata kah beumeuhai, ata lôn beumurah. Kon, boh sawét sabe na imuboh. Bahkan sadup sidup thot. Pakon terjadi hal nyang lagée nyoe macam? Ini cobaan. Allah sedang memberi cobaan kepada geutanyoe. Kenapa? Pakon hana habéh-habéh cobaan? Karena geutanyoe talawan Allah Taala hana rencana piôh. Selesai teungku masalah nyoe. Neuci baca sejarah. Sejarah kerajaan Mongol di saat menjajah Baghdad baroe jih. Soe keuneuk peugah nanggroe Irak nyan talô? Trok bak tujoe ureuëng Irak nyan beuhe, Saddam Hussein. Ramé-ramé seumike untuk ipoh sidroe Saddam, padum ploh negara imusyawarah untuk poh sidroe Saddam. Begitu beraninya. Kenapa? Karena tidak ada yang lebih hebat di hadapan beliau kecuali hanya Allah dan Rasul-Nya. Difitnah. Itulah kerja mereka. Fitnah meunoe, fitnah meudeh. Ha, ipeulok sagoe nyoe, ipeulok sagoe jih. Difitnah memang. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, ureuëng bangai nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe peureté-peureté ureuëng-ureuëng ngeut duma. Nyang keujeuet keuneuk beungeut tadi. Teungeut nyan. Kafé nyan hana ipike keu ureuëng Islam uroe nyoe, meususah idan. Nyang susah keu ureuëng Islam uroe jih. Ureuëng Islam lewat nyoe, boh 100. Oh ya pike, saya nak 100 ribèe, bereh, teken ju. Ha, saya nak geutanyoe nyoe kana ju lé, cok ju lé juga. Ha, teungoh tapike lom. Ka jeuet. Nyang keujeuet tanyoe pemuda-pemuda uroe nyoe hanjeuet lengah. Geutanyoe bék direncanakan lé gob. Nyoe udeb tanyoe ka irencanakan lé gob. Gagal dakwah Rasulullah, gagal kehidupan teuh. Maka uroe nyoe semuanya punya salah. Lé ureuëng malém-malém pih na kekurangan neuh. Pakon hana habéh geusampaikan lom. Sehingga ngon hana trok ileumèe agama terjadi masalah di mana-mana. Makanya sama-sama kekurangan. Bék saling menyalahkan. Hargai kekurangan orang lain, maklumi kekurangan gob. Ngat dimaklumi kekurangan geutanyoe. Dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Jangan kalian berdebat. Tidak akan pernah selamat gadoh tameudawa. Le warna dalam donya nyoe, warna nyan ciptaan Allah. Udeb nyoe teungku han saban. Tapi jadikanlah perbezaan sebagai keindahan dalam meunan cara meuudeb baru aman. Bék sibok tanyoe ngon warna-warna thot. Beuleu ju warna. Meubak lagu SD jameun, "Balonku ada lima, rupa banyak, macam-macam warnanya. Meletus satu, meletuslah semuanya." Aneh nyoe meunan. Saboh sagai beureutoh, bukan beureutoh undum. Iji maken le warna maken lagak. Arti jih peue? Le warna kehidupan. Rasulullah watée geubeujuang jameun, Nabi hana geujak doktrin saboh doktrin. Nyang neudoktrin lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Selesai. Sahabat beda, Teungku. Abu Bakar, kaya, lembut, banyak senyum, tak banyak bicara. Itu Abu Bakar. Rileks. Ha, dia Abu Bakar selalu menghadapi masalah dengan senyuman. Hana masalah sapeue Abu Bakar. Saidina Umar, gasien, pi beuhe. Nyan han geutem musyawarah, ada gasien geuh. Ha, artinya hana gak meuleumeh-meuleumeh, nyan gét droe geuh. Saidina Utsman kaya, tapi beliau itu cerdasnya luar biasa. Saidina Ali, beliau tak kaya, tapi beliau itu terlalu merendahkan hati. Ikhlas. Peuet droe sahabat, itulah karakter nyang na bak Rasulullah. Sidroe Nabi payah geukopi lé peuet droe sahabat, tapi han sempurna. Tugas geutanyoe meunyo taneuk peusempurna, tanyoe hai, tapi jak sabe-sabe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jadikanlah teladanmu, itulah Muhammad Rasulmu. Kiban nyang Nabi peubuet. Abu Bakar, watée Nabi ka wafeuet, neubeudôh Abu Bakar, watée ka jeuet keu khalifah, langsung secara aklamasi, orang menunjukkan, "Wahai Abu Bakar, engkaulah yang memimpin kami." Kalau selesai pemakaman, langsung secara aklamasi, ureuëng Islam geupimpin droe keu bak Abu Bakar. Hana neumeudawa, hana sapeue-sapeue, karena ureuëng Islam butuh pimpinan, geuteurimong lé Abu Bakar. Karena Nabi pernah neupeugah, "Teukeudi na Nabi lheueh lôn, Abu Bakar nyang jeuet keu Nabi." Begitu sempurnanya di mata Rasulullah cara kinerja Abu Bakar. Tapi, seorang Abu Bakar yang sudah bergelar Siddiq, sejauh perjalanan Rasulullah, ada yang belum beliau kerjakan, walaupun bak watée sigohlom geupeubuet. Abu Bakar, peue nyang neupeubuet lé Nabi, mandum neupeubuet. Watée Nabi ka wafeuet, baru geutanyong bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, yang kamu ketahui, yang kamu lihat, masih adakah yang belum aku kerjakan apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah?" Neujaweueb lé Siti Aisyah, "Bak lôn kalon, Ayah, kabéh droeneuh peubuet mandum. Tapi Ayah beuneuteupeu, na saboh treuk, rhot ie muka na Abu Bakar." Watée geujaweueb lé Siti Aisyah, "Nyang lôn ngieng, Ayah, seulama rayeuk lôn, droeneuh, peue atra nyang neupeubuet lé Nabi, kabéh neupeubuet mandum." Teunang neukeudeh Abu Bakar. Pakon? Rupanya beliau telah mengikuti jejak Rasulullah dengan sebenar-benarnya. Tapi, bang geukheun, tapi peue lom? Na sipeue treuk, Ayah, nyang gohlom neupeubuet di droeneuh. Peue nyan? Sipeue tok? Nyo, sipeue treuk droeneuh nyang gohlom neupeubuet. Peue? Rasulullah neuteubiet i masjid, neutamong u dalam, neukalon peue nyang na mudah, tieb beungoh geujak bak simpang jih, inan na Yahudi tuha sidroe nyang ka buta. Ho neujak peubuet keunan, neujak bi ruti keu Yahudi nyan. Idroen nyan nyang gohlom neupeubuet. Oh, na masalah, tapeubuet bah. Tapeubuet nyoe. Geucok ruti Abu Bakar, ya. Kalon pat Yahudi, ka geuteumé Yahudi buta nyan. Yahudi nyan buet teunak-teunak Nabi. Muhammad meunoe, Muhammad meudeh, Muhammad pulan, Muhammad pulen. Babah hai. Ngieng lé Abu Bakar, nyoe nyan teuma. Hana salah ureuëng ah. Sabab nyang na Yahudi buta tok jih. Mungken ma Rasulullah geubi ruti tieb beungoh nyan duek khieng iteumeunak tieb beungoh. Hana piôh-piôh, piôh teunak keudeh deungoe dia. Teujaga Henry Melayu lah. Meuleumpah brok babah hai. Neubeudôh Abu Bakar neucok ruti neupicit. Karena ka tuha hai. Neupicit ruti neubi. Bée Abu Bakar han sama ngon bée Rasulullah. Barô geupeuduek ruti, icôm bée ruti, ihah babah. Watée ka toe jaroe Abu Bakar ngon idong, itanyong soe kah. Hai peue soe? Nyoe lôn ureuëng biasa, kon. Ureuëng biasa ka meunan bée geuh. Neuanggôk-anggôk Abu Bakar. Óh lheueh nyan até geubi ruti keu lôn hana gata lagée kah. Iya Abu Bakar gata bacut meunoe, digée gata bak iteunak Nabi. Lampah pingan-pingan geuculok. Pakon? Karena yang namanya sahabat sangat benci kepada orang mencaci Rasulullah. Nabi peumaaf. Nang ka jeuet teuh bèk salah-salah gob. Saya tak bèk keunong peungeuet teuh. Keunan gée baroesa na isi gambangai jih jak teunak Nabi. Ka trok awak jak peugét berita. Janganlah kita muslim jangan suka-suka marah. Nabi saja peumaaf. Nabi beutôi peumaaf. Tanyoe umat Nabi payah seutôt awak teunak Nabi. Tho teunak seutôt, seupôt, meunyo hana lakée maaf hana piôh. Tapi bèk neubu barangkaho idrop neuh. Na peraturan. Benci dalam até teuh. Abu Bakar teuh geudeungoe itu meunak beungèh geuh. Dudoe geupeugah, "Lôn memang kon Muhammad." Peue geupeugah? "Lôn kon Muhammad." Abu Bakar watée nyan sadar, begitu lembutnya rupanya hati Rasulullah. Dub nan dicaci maki, Nabi mantong geubri ruti. Meunyo geutanyoe, tuwoe lakée terima kasih, teucok ulang. Ma, keu tapeugah. Gak, keu aku ajok bak kah hana mangat ka peugah. Dah keunoe keunoe puwoe keunoe. Nyan tinggai ka lakée bak ma keuh. Teunak gob-gob lom. Igab hana terima kasih, teucok pulang keunong teunak aja di gampang. Wajarlah itu nyang ka jiôh that kah? Nya, itu nyang ka jiôh that ngon ureueng jih. Tapi mantong tapeugah droe umat Nabi Muhammad, alhamdulillah. Tapi nyan harus na perubahan. Ya Abu Bakar, gobnyan sadar diri. Brek-brok dari mata Abu Bakar. Rupanya lagée nyoe lembut hati Rasulullah. Nyan keuh nyang geukheun dalam Al-Quran, "Ruhama'u bainahum, asyidda'u 'alal kuffar." Sesama muslim, sesama beriman, Rasulullah selalu berbicara dengan hati, tidak dengan para kaum kafir. Rasulullah tidak ada perdamaian. Tanyoe harus na konsep, beuna prinsip. Nyoe kon tek adu, kon tek pugroe-pugroe ureueng. Tanyoe ureueng Islam, beuna manajemen udeb teuh. Kafé uroe nyoe jiteupeue ureueng Islam nyoe ka bangai, ureueng Islam deuk, ureueng Islam bulo, ureueng Islam hana geuteupeue saoh lé. Nyoe bèk lé meudawa ngon Rasulullah geupeuaman donya peuet. Peuet droe sahabat, sidroe Nabi. Geumusyawarah limong geuh, donya aman, kon Meukah. Itanyoe lawét nyoe, lam gampông teuh, keuchik sidroe, thèdèh sidroe, bendahara sidroe, tuha pemuda sidroe, tamah waki lom, tuha peuet nam geuh, ladôm lapan, ladôm 12, meurok gampông. Tuha lapan kureueng blaih geuh. Tamah Teungku Imum tuha, tamah Teungku Imum muda. Tikhan gampông jeuet keu ureueng peutimang gampông, hana jurông nyang hana dawa. Nyan lam gampông uroe nyoe. Peue nyang ka teujadi bak geutanyoe uroe nyoe? Tanyoe tameuatô uroe nyoe kon lé atoran Islam. Maisyatan dhankan susah. Nabi limong geumusyawarah, selesai. Saidina Utsman na péng, geucok péng nyan geuinfak, hana geupeukré droe geuh. Karena dalam sejarah sumur Madinah, nyan sumur nyan mona nyang geubloe lé Saidina Utsman jameun bak Yahudi. Nyang kalah ekonomi, politik Saidina Utsman. Nang ka jeuet bak jak peugah tanyoe hanjeuet politik, droe hana ka peudeh. Oh, na ureueng ka peugah, "Abiya nyang ka nam politik kamoe hana beuet lé," bèk kajak. Lom ka ureueng gerta-gerta lé ureueng droeneuh. Teungku-teungku hanjeuet politik, peugah, buta si teungku buet keuh, sama-sama main tu. Até ni, até ka trok musém politik, beudôh ureueng jak-jak bak teungku. Teungku, neumeunoe, nyoe ilong ka kujak. Beusép suara. Meunyoe jih ék, yue meudoa bak geutanyoe, tajak geutanyoe ka hanjeuet. Nyan hanjeuet, Teungku. Nyan daleh, bapak nyan, nyan daleh, ha. Nyan awak nyan nyang kajak vonis, ha? Melanggar HAM, ha? Hanjeuet tam-tam. Hanjeuet. Neupiké droeneuh, buet tugaih Teungku. Nyai kamoe-kamoe nyang ka neuhôi-hôi Teungku lé droeneuh, droeneuh Teungku cit. Lôn Teungku, droeneuh Teungku. Tugaih Teungku nan tujan phon mulai. Mulai perencanaan pengadaan cucoe Nabi Adam lam donya nyan ka roh Teungku. Program pengadaan tamah ureueng. Nam phom? Nyan nam phom neupeugah. Hana? Ka kampung. Karek rayeuk nyoe. Ha, nyoe calon-calon manusia nyang jeuet keu sabab meutamah gob du. Nyan mulai phon peugah perencanaan nyan ka roh Teungku beuh. Trok sidroe aneuk muda nyang meureumpok ngon sidroe teungku. "Teungku, lôn umu lôn 28 ka, nyoe ka dewasa gata. Nyang keu nyan, Nyoe reuncana ka taneuk mita dara barô, insya Allah Taala, meunyoe memang kana, ka seb beukai, tajak aneuk meutuwah ngat seulamat gata. Nyang keunyan Teungku ka tanyong bak droeneuh, lôn nan ku Pulan. Nyang cocok dara barô keu lôn soe nan? Nyang kalon na aneuk miet barô mita-mita mai. Barô mita-mita ma kaya eu bintang. Lom mita bintang. Oh, nyoe droen nyoe nan, nyoe nyang paih nyoe. Nan peurumoh droen nyang ujong nyoe. Meunyoe nyoe ujong nan jih, nyoe ujong nan droeneuh. Ha, lheueh tatamah, tabagi, takureueng, tasama dengan. Itu biet angka sa. Putra teuma sa nyan, Teungku, telaga di bawah bukit, seunang that. Ka beureh, Teungku. Tapi nyan meusagoe nyan jeulamé meuhai, ka ilah daya aneuk meutuwah. Ka mita jeulamé teuh. Ka beureh, ka item, ka jadeh, nyan Teungku nyan silop. Teungku, nyoe ka jadeh. Oh, ada na peugah ureueng nyan. Ma, nyang pat sagang ku na ba that. Teungku nyan jak. Ka lheueh mé tunangan, ka lheueh paih dumpeue, ka tanyong nikah. Teungku nyan lom meunikah. Nyang mita teungku laén lom keu saksi nikah. Intat linto teungku lom, pujok linto barô teungku lom. Óh lheueh nyan mé gaténg teungku lom. Peusijuek lueng teungku lom. Peusijuek babah lueng bah lôn nyeumeu. Nyan awak kah nyang nam phon kayém droe keuh. Nah, salah droe keuh pakon teulat that lahé keuh. Na istilah jameun peusijuek babah lueng bah. Nah. Óh lheueh nyan ka lahé aneuk miet. Kana geubri keuturonan lé Allah, teungku silop. Meunyoe roh abu han jeuet geuazan, keu teungku azan. Kok iazan lé yah habéh-habéh. Kok awai kaman iazan. Kok masalah lom jak hôi teungku imeum untuk azan bak seumayang nyoe. Ka lheueh azan, ka trok watée peutreun, siang kikah teungku. Cukôp ôk teungku. Lheueh cukôp ôk teungku, ka rayeuk, ka geupeutreun, ka beureh. Bu teungku silop. Ka beureh ata nyan. Ka rayeuk jih. Ka rayeuk seumayang nyoe. Mita dara barô, meunyoe teungku nyoe mantong panyang umu keuh, roh gobnyan lom. Meunyoe hana panyang umu, meuninggai. Teungku teumanoe manyét, teungku peukafan, teungku seumayang, teungku tanom. Ka lheueh tanom, tugaih teungku kék lam kubu. Kék peue? Na timang Ka'bah kah? Na timang Ka'bah, na timang kiblat. Hong ku imum ka jingieng dah. Oke, bacut treuk, bacut treuk. Ulée beutimoe lom, bék nom. Ka lheueh tanom, baca taleukin mantong roh teungku. Até ikot pemilu ka hanjeuet roh teungku. Nyoe pat sakét. Nyan sakét teungku. Nyan sakét. Bahkan bak pemilu hanjeuet roh teungku. Palaén roh teungku ka mandum. Nya biya nyoe ka neupasoe kamoe lé doken, hana bendam hong. Kok pun yak pasoe. Hana. Artinya nyoe tabuka pikiran. Kan kupeugah politik, meunyoe gara-gara kupeugah nyoe hana beuet lé, kan jak. Jak lé, tanyoe ureueng Islam hanjeuet bangai lé. Ipasoe lé doken lé gob. Kalau ulama agama tidak hadir memperbaiki politik, maka jangan salahkan politik di saat menghancurkan agama. Nyan kan saling berlawanan. Meunyoe han sép keukuatan, ibalek, iseurang ulang bagi. Kalau agama tidak hadir memperbaiki politik, maka politik itu akan menjadi bom waktu yang akan menghancurkan agama. Nyoe uroe nyoe ci cép-cép putra kah. Nyang ka jeuet nyoe beugagah-gagah. Nyang jak-jak ukeue beuna burung beuseumayang. Bèk gadoh tameudawa ngku. Han seuleusai masalah ngon tameudawa. Salah sagoe nyoe, peusalah sagoe jih. Rasulullah hana geupakat tanyoe meudawa. Kita beriman, kita Islam. Masalah beda jalan, saboh tujuan, silakan. Meunyoe andai kata meuseue salah politik ukeue nyoe, kadang-kadang han jeuet beuet lé nyoe. Peugah brat-brat han jeuet beuet. Tho peugah brat-brat, ha, teuh salah. Sabab lam donya nyoe, tho-tho ya ikeue ureueng nyang peugah brat-brat. Nyoe bala tanyoe teungoh geujok lé Allah. Pakon geujok cobaan meunoe brat lé Allah Taala? Karena dosa kita terlalu berat. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Hana bala nyang raya kecuali dosa, disebabkan dosa nyang rayeuk. Han gadôh cobaan nyang rayeuk illa bi taubatin, Saidina Ali neupeugah. Baru gadôh bala nyoe, tobat syedara meutuwah. Nyoe Ramadhan ka trok lom. Ci cok keuseumpatan. Perbaiki kesalahan-kesalahan geutanyoe. Tameujanji ngon Allah, "Ya Allah, dengan beureukat itamong buleuen Ramadhan nyoe, neubi ya Allah lôn bèk lé tinggai seumayang." Cok keuseumpatan, hai adik-adik meutuwah, untuk takada seumayang nyang ka tinggai. Bék taboh-boh watée lé. Donya sibiôk treuk, neukalon kiban ka peusoalan dunia. Sa, watée tatimang-timang, walaupun até teuh han itém teurimong. Peue sabab han iteurimong? Karena kita masih banyak salah. Akhirnya kita sangat, sangat, sangat ngeri kalau kita mengingat-ingat. Ngeri dalam perasaan, ngeri dalam ingatan teuh. Beu-o teuh, meunyoe taingat keu kiamat beu-o teuh. Pakon? Kita tidak siap berhadapan dengan neraka. Kenapa? Karena dosa kita masih terlalu banyak. Bék ilée tapeugah trok bak uroe kiamat, meunyoe tanyoe le desya keu maté beu-o teuh. Peugah lé ureuëng maté, nyan hana meungon lé jih. Keu beu-o kujangka. Teuh hana barah ka. Teungoh taduek ka peugah, woh, peugah lé maté beu-o teuh. Cit payah ingat teungku keu maté. Maté nyoe memang geuyue ingat. Pakon ureuëng beu-o diingat maté? Karena persoalan udeb dalam até ka beda. Geutanyoe teuh tameudoa bak Allah Taala kok ikhlas teuh. Tapi 'oh watée taseumayang hana ikhlas. Ada apa dengan hatimu? Kenapa di saat engkau bermunajat dengan Allah, trok takheun, "Ya Allah." Teuka meukarat geutanyoe tahôi Allah Taala beucukup ikhlas. Meuklok lam até teuh, "Ya Allah, neutulông lôn." Tapi 'oh watée taseumayang, até geutanyoe dimeuraon. Ada apa dengan hatimu? Waraskah kita? Sadarkah kita? Na tom tateumayang até? Nyoe pat na salah. Bak droe teuh nyang tateupat pat salah nyan. Maka, teungku-teungku, adik-adik banmandum, muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe, semoga, ya, apa padub yue? Nyan nyang bèk. Teulah ku tanya. Hana ya. Hana rumoh teungku treun beuet poh 12 gohlom. Gohlom. Berarti nyoe droe ku meunyoe musibah, musibah malam nyoe. Bèk hai. Jadi, nyoe tasambot bulan Ramadan nyoe dengan sukacita. Cit tanyong keudeh u gampông. U gampông teuma hana tawoe. Seupôt keu padub nyang gohlom na kanji. Meunyoe na mudah raseuki, kirém u gampông. Keupeue? Ngat geutagon kanji. Ureuëng nyang peumudah makanan keu ureuëng buka puasa, Allah Taala geulipat ganda fahla keupada ureuëng nyang beuseudeukah. Luar biasa. Dubna geubri fahla lé Allah Taala, luar biasa. Itu termasuk aqamah. Wa aqamahu, menjaga puasa, artinya tanyoe tapeutrok heuet puasa. Nyang galak ilée Ramadan, geutanyoe meluaskan rezeki selama dia ada. Berbagi makanan dengan orang yang membutuhkan. Di samping tanyoe teungku na aneuk yatim. Alhamdulillah bak teumpat geutanyoe. Nyoe ka tapeurutin. Berarti nyoe malam nyoe tamulai perdana. Ilôn nyang lôn yue cok, teuma hana lôn jeuet karat, karena droe lôn hana sehat. Karena inoe barô phon. Nyang lôn peugah, meunyoe dubnoe ramé geutanyoe, sidroe-droe sapo tapeutanggong jaweueb, leubeh aneuk yatim nyang akan trok. Tapi nyoe untuk phon-phon hana masalah. Tacicoba treuk keu ukeue, tanyoe nyoe beuet inoe, beuet beuna keugiatan. Meunyoe hana beuet nyoe han beurtahan. Peue teuma keugiatan tanyoe, membantu fakir miskin, membela anak-anak yatim yang memang sangat membutuhkan bantuan. Bék na lé aneuk yatim nyang hana pendidikan agama. Bék na lé aneuk yatim nyang hana pendidikan yang menyelamatkan kehidupannya di dunia. Nyoe geutanyoe abang-abang awaknyan beujeuet keu peulindung. Jadilah, jadikanlah diri kita orang yang mengarahkan mereka di dalam rencana yang baik. Nyoe tugaih. Meunyoe neupulang bak lôn sidroe, han ék theun, nunggu han ék theun lé badan lôn. Nyoe sampoe rhot keu sakét, rab han ék tamumét, gara-gara mupaksa tuboh. Tumbang teuh. Karena han ék theun pikeran, bermacam persoalan nyang tadeungoe dalam gampông. Nyoe mak meugang ikeue nyoe. Hana meuteuntèe lam ureuëng lam gampông. Lôn kalon idéh dayah trok ureuëng. Abiya na breuh dua aré. Mubrok reuh meutat. Keupeue breuh dua aré, mak meugang nunggu ikeue. Na péng Abiya 50 ribèe. Mak meugang ka tanyong bak lôn. Geukira na bak lôn. Alhamdulillah ka geutem tanyong. Berarti na takira aju. Meuhana tajak mita, ka tatupat soe ureuëng nyang peureulèe. Meunan cit bak ureuëng droen akan trok ureuëng geujak teumanyong. Maka nyoe tanyoe beuna keukuatan. Barokon hana peugah-peugah tanyoe. Nyoe karab ka padum buleuen berjalan hana tapeugah-peugah, bahkan ka tahunan gohlom tapeugah. Tanyoe beuna program, program keumaslahatan umat. Umat Nabi Muhammad, nyoe aneuk yatim nyoe kon peungungsi engko. Bak tuboh aneuk yatim na sifeuet rasul selama dia masih yatim. Nabi yatim, Nabi pernah yatim, awak nyoe yatim. Na sifeuet rasul sajan. Maka nyoe keu uroe raya igeue, tacimike cara ramé-ramé teuh. Hai ubé-bé na, ubé-bé ék tapeubuet. Ék tabloe bajée aneuk yatim dua pasang, tajak bloe, tameuripée-ripée péng. Bék tajak bloe bajée uroe raya droe teuh. Oi, inoe lam kota meuteun na aneuk yatim ka lheueh na bajée uroe raya. Lam gampông maka tacicoba. Tameuripée péng 20 ribée sapo. Dubnoe ramé-ramé geutanyoe. Kadang meureumpok péng meu-2 juta. Meureumpok bajée meu-4 pasang. Ka jeuet. Tangieng aneuk yatim nyang beutôi-beutôi hana sapeue na. Aneuk yatim nyang hana bajée uroe raya nan teungoh hi, nyang hantom isôk bajée uroe raya. Lôn, lôn kalon i dayah. Lôn jak bloe bajée uroe raya malam uroe raya. Na aneuk yatim, hana lheueh cap bajée singoh beungoh. Meugantung-gantung cap bak kipék. Kupeugah lôn, "Hai, pakon hana ka lheueh cap?" "Han jeuet, ya, bajée lheueh jeuet. Hana jeuet lheueh mo. Pakon jeuet lheueh, hana hi barô juga." Lhée goe rhah ijaga cap. Itamong lam meuseujid, cap bajée meugantung bak kipék. Begitu senangnya mereka. Karena hantom ikalon berarti. Hantom irasa tanyoe. Meunyoe tanyoe hantom pernah jeuet keu aneuk yatim, teungku hana tarasa tanyoe. Tapi lôn kuteumé peugah, na kurasa. Paki uroe meumeugang, mak aneuk yatim nyoe geujak u keudè hana geuteupeue bloe karena hana péng. Geuwét keunoe kon, geuwét keudeh kon. Putra na program, teuma nyoe untuk pertama ka jeuet lah. Tapi ku keue teungku, nyoe dari sinoe ju tapeumeuklé. Maséng-maséng peugah céléng droe pih jeuet cit. Watée ka tom meumeugang lagée nyoe tacipok céléng. Padum juta meureumpok péng. Tho tuoh kadang meureumpok leumo dua boh. Ban taphok céléng, ban tapeugah pengumuman. Malam Selasa nyoe, nyoe tanyoe peunutôp beuet. Cimé céléng nyang kana sajan. Inoe taphok. Ataupun tapeuleueng idéh rumoh. Padub nyang meureumpok mé mandum. Lôn mé, droe mé. Meureumpok péng kadang 30 juta tanpa taduga ramé-ramé. Meureumpok leumo ngon dua boh, nyang laén 15 juta. Lheueh tasie, tapeugöt tumpôk, kiban nyang ilakée tumpôk. Kadang-kadang di antara geutanyoe hana soe peugah. Gét nyan bék ilée tapeugah, ka meudarah até geupaki mak meugang i rumoh. Tajok. Senyuman bagi mereka, syurga bagi kita. Meunan jih balasan. Karena nyan peutamong seunang. Nyoe program. Meunyoe cocok, tameudukong-dukong. Ngon peue peugah dukungan? Kon lé ngon babah, ngon buet. Nyoe lôn, lôn tawarkan ata nyoe. Meunyoe cocok, tajak. Bèk trép beuban. Ha, kiban beuban, nyoe hai tabeulé sangkasa seudeukah. Boh nyang tabeuet keupeue cit, meukriet sigoe sama lagèe gohlom tabeuet. Tujuan jak beuet ngon gadôh kriet. Meunyoe kriet mantong lagèe-lagèe thot. Berarti ka brat nyoe. Nyan hase beuet siminggu sigoe lé. Ka payah éh yub tamèh balèe. Payah peugah keuneulheueh tamèh. Ka brat geutanyoe. Cukup bahaya ureueng kriet teungku han tamong syeuruga. Biet-biet han tamong. Allah Taala geumeusumpah han geupeutamong syeuruga ureueng kriet. Bèk sampai tika meuninggai di teungoh trok lam kubu baru peugah, "Fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Nyan rugoe. Maka tasambot Ramadan dengan sukacita, taseumbahyang tarawih beu normal. Óh watèe ka trok geubaca ayat, taci tadabbur ubé mampu. Nyan ayat-ayat paneuk nyang geupeugah nyan, nyan peulajaran keu geutanyoe. Geuwasiet geutanyoe, geupeurunoe geutanyoe lé Teungku Imum. Sama-sama tareunungkan. Dari Alhakumut Takasur, Wal Asri, Wailul likulli humazatil lumazah, Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nyan mandum ayat punya nilai historis masing-masing, punya sejarah yang perlu kita jadikan sebagai patokan dalam kehidupan. Bèk roh tanyoe dalam pembicaraannya. Alhakumut takatsur, ka lheueh diuet Karun, iuet lé tanoh, sampai trok lam kubu, harta-harta di dalam lampôh jeurat. Na pertolongan keu Karun? Ha. Wal asri, dari phon geupeugöt donya sampai ngon akhé donya, banyak manusia lalée. Inoe keuh tamulai kelalaian ini rupanya bisa diubah menjadi kebiasaan yang baik. Nyoe tanyoe ka tapeugöt. Kadang-kadang ukeue, ék taék beuet siminggu dua goe, lagak lom. Ilôn lewat nyoe pat nyang lôn duek meunyoe pakat beuet, lôn tem. Karena meunyoe pakat untuk beuet. Nyoe bunoe kon hék leumoh. Mantong momen hai. Tiga lôn angkat kumat mi. Nyan hana kupuléh-puléh meuninggai. Jadi, geutanyoe nyoe taubah keubiasaan, Allah Taala neupeugah, "Wal asri." Dari phon geupeugét donya, memang sifeuet donya nyoe peunoh deungon keupura-puraan. "Innal insana lafi khusrin." Dari jameun keu jameun manusia memang calon atau neuraka geupeugah lé Allah. "Illal ladzina amanu," dit that nyang tamong dalam syeuruga. Maka geutanyoe tapuroh lam kawan ureuëng meuiman, tapuroh droe lam kawan ureuëng meuiman, memang ka tanyoe beriman. Beriman dalam artian mengamalkan apa yang diperintahkan Tuhan. Iman, keyakinan, Islam, perbuatan. Tagabung iman ngon Islam, itulah yang dinamakan dengan takwa. Takwa yang benar kalau didasari oleh ilmu agama. Ayat ikeue nyan geukheun, ureuëng nyang lalée deungon harta, uroe malam dipijroe donya, nyan teumpat jih neuraka. Jih beriman, tapi atoran lôn hana diindahkan. Nan teumpat ureuëng lagée nyan akai geuh. "Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah." Neuraka wailun teumpat geuh. Pakon geupeuduek lam neuraka wailun, peue teuma salah geutanyoe geupeuduek lam neuraka wailun? Kesalahan yang ada pada orang itu, "Wa wailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka wailun tempat bagi orang beriman. Apa kesalahan orang beriman sehingga masuk dalam neraka wailun? Kesalahan kita, kesalahan mereka, "Wa lam yuqda biqadaillah." Kita beriman, tapi tidak menunaikan perintah Allah. Nyoe keunong teumandum. Lôn keunong. Ilôn na mak lôn. Lôn na ayah lôn, lôn na keuluwarga lôn. Idroe pih sabat. Inan ju tamulai keunong keunoe. Allah Taala geupeurintah dalam Al-Qur'an. Peue neupeugah, "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Kah meunyoe na ma na ayah kapeugah haba ngon ma keuh beugét-gét. Bék kapeukeucewa ma keuh. Meunyoe hana ma kah hana trok kah lam donya. "Wa qul lahuma qaulan karima." Kapeugah haba ngon ma nyang na rasa seunang di dalam jiwa. Geutanyoe tapeugah haba ngon mak gét, tapi sifeuet geutanyoe hana gét. Weueh até mak teuh, singoh uroe kiamat nuraka wailun beuh. Ilôn na kuseumayang pakon geutiek lam nuraka. Ada perintah Allah yang belum kita jalankan. Apa? Berbakti kepada orang tua. Tanyoe na peurumoh, peurumoh geutanyoe teuhah aurat. Tanyoe taseumayang tiep teupat watée, tajak beuet na tiep malam, tameuratéb kôb jai, tameuseulaweuet kôb le. Tapi aneuëk ngon peurumoh geutanyoe lalée hana diibadat. Peurintah Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Meunyoe kapeuglah droe geutok bak nuraka, keuluwarga mantong meucuet ngon nuraka, han glah keuh. Ramé yah tamong nuraka karena geubiarkan keuluwarga dalam dosa. Mai gobnyan na geuibadat, karena beriman geuibadat. Tapi ureuëng nyang beriman na peurintah nyang gohlom geukeureujakan, peue? Jaga diri dan keluarga daripada apui nuraka. Kan keunong tadi? Oh, ilôn keuluwarga ku seulamat, dumpeue seulamat. Ureuëng di sampéng rumoh tanyoe hana jiseumayang. Teungoh uroe kiamat salah-salah tanyoe lôb lam nuraka wailun. Peue salah? Lôn na kuseumayang, keuluwarga lôn na jiseumayang. Lôn hana kubuet maksiet, keuluwarga lôn teupat watée. Kamoe hana meupeungeut gob, pakon lôn tamong nuraka? "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Kenapa hanya kamu berbuat kebaikan? Kenapa orang lain berbuat kejahatan tidak engkau arahkan pada kebaikan? Neupiké mangat tamong syeuruga. Han gu hana roh tanyoe teurayong nyan. Na meunan roh tanyoe lawok tumen beuh. Peue andalan geutanyoe sehingga talakée syeuruga bak Allah? Apa nyang ka lheueh geutanyoe keubah? Peue nyang ka lheueh geutanyoe simpan untuk tatamong dalam syeuruga? Makanya, dalam donya nyoe bék tameupaké, bék tameudawa, tameujak-jak beugét-gét, tameutulông-tulông, tameupeuingat-peuingat. Oh, hana mudah bak geutanyoe tacukéh ngon. Kadang meunyoe tanyoe lakée han ibi, lakée, meunyoe teukeudi talakée, lakée gob han ijok. Meunyoe talakée tanyoe kadang ijok. Le teungku persoalan mantong nyang gohlom tadong. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tanyoe ureuëng meuiman geuikot Nabi. Ka lheueh tanyoe taikot Nabi Muhammad. Lagée nyoe cara Nabi Muhammad mudeb. Meunoe nyang geupeurunoe Nabi keu geutanyoe. Oh, kot. Meukiban sejarah tanyoe. Maka, untuk ngat roh dalam ureuëng ikot Nabi Muhammad, bék neupiôh-piôh jak beuet teungku. Karena perintah Allah, perintah Nabi, geuyue mita iéleumé. Huköm mita iéleumé wajéb. Meunyoe hana tajak, desya. Nyan geupeuingat bak ayat "Wailul likulli humazatil lumazah". Ayat ikeue nyan beu geupeugah. Oh, han ka patéh. Talawan brat laju-laju. Geubri bala inoe donya bagi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Geubri jawaban beu. Adakah kalian ingat bagaimana ganasnya pasukan gajah tempo dulu? Abrahah, gajah imé, imé tentara, bala tentara yang luar biasa gagah, rencana inak phok Ka'bah. Gohlom trok bak Ka'bah, trok ticém ababil. Dia membawa tiga batu, dua di kaki, satu di paruhnya. Sebiji sawi. Sebiji sawi, batu yang diambil daripada neraka Sijil, dilempar ke bawah. Hancurlah bala tentara Abrahah. Nyang hana itiek lé ticém, tok Abrahah teuh. Tentara keunong mandum. Keunong itiek ateueh ulée, ha, sniper-sniper jitu. Pat lawan itiek, watée nyan hana geupinah angén lé Allah Taala, nyang ijak ho laén. Mandum angén ipeupo batée ateueh ulée tentara. "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama," lam Quran. Sepandai-pandai kamu menembak, kalau Allah Taala tidak memberikan target, maka selalu tidak akan tepat sasaran. Ticém nyan ijak peurintah Allah. Itiek. Rhot ateueh ulée tentara Abrahah, ruhueng dalam gajah-gajah meutimpan ateueh tanoh angoh. Dudoe ithée lé Abrahah, tinggai jih sidroe ateueh gajah. Sidroe tinggai. 3 minggu kemudian baru mati Abrahah. Kon gara-gara keunong batée, keunong radiasi. Radiasi batée neuraka, leumbam aneuk mata, leumbam muka. Seuuem. Gara-gara seuuem aneuk batée jai that jih hana jih geupeusiblah lé Allah. Nyang bék katiek ateueh Abrahah, ateueh Abrahah saboh. Pakon jih bah maté bacut-bacut. Beumaté ngon susah. Badan ka leumbam, ikalon ureuëng meusidroe hana pat ilakée tulông. Keuneulheueh buet seutreh pungo maté. Jantungan jih. Nyan hanjeuet keu jawaban geuboh lé Allah. Talawan, maka bala sama sabe nggu. Hana geuubah bala nyoe lé Allah Taala. Sama. Kiban sama? Meunyoe ka sama salah, bala juga sama. Masalah banjir-banjir lagée banjir lawét nyoe. Nyan cék-cék nggu. Nyang raya banjir keu banjir masa Nabi Nuh raja. Lam Quran geukisahkan banjir Nabi Nuh. Sampai kapai-kapai pat idong dudoe geupeugah lé Allah Taala lam Quran. Wastawat alal judi, bak surat Hud. Neupeugah lé Allah Taala, watée ka trok, watée banjir ka bak puncak, geukheun lé Allah, "Ya ar, abli maka." Hai u tanoh, ubena ié nyang ka lheueh ka rudah, uet bak thot. Ihah babah tanoh uet bak thot. Gudang air lam tanoh. Meunyoe ka geuyue hah lé Allah Taala, ka iteubiet mandum. Geukheun bak langét, "Ya sama." Hai ujeuen, hai langét, ubena ié nyang na bak kah ka peutrön mandum. Lam tanoh iteubiet u luwa, i langét itreun keunoe miyueb. Hôi jak ureuëng di bumoe. Meulangue-langue lah. Nyang na seulamat, nyang keu nyang na lam kapai, soe-soe nyang na. Keuneulheueh buet wastawat alal judi, bersandarlah kapai Nabi Allah Nuh di atas bukit Judi. Judi nyan nama bukit. Pat iduek bukit nyan, meunyoe dalam sejarah, dalam tafsir, sebahagian tafsir geupeugah, Gunong Jud nyan nama gunong, na saboh gunong bernama Jud. Pat letak Gunong Jud nyan? Di Irak. Nyan ka jeuet salah, meunyoe na awak peugah, kapai Nabi Nuh dudoe idong ibali. Nyan hana kurang deungoe, alhamdulillah tadi. Ham tiga-tiga peugah. Ai peugah-peugah aju keudroe, bèk hana tagai, bèk hana judul. Nyang na geupeugah dalam tafsir di antara lain, Judi nyan adalah satu bukit yang ada di Irak. Nyang keuinan teudak, nyan gunong paling manyang. Nyan inan bersandar kapal. Yang hancur, yang tidak beriman. Yang selamat, hanya orang-orang yang diizinkan oleh Tuhan. Maka bala-bala lawét nyoe nyoe biasa mantong. Putra biasa, lagèe jameun dit, geuulang-ulang lé Allah. Meunyoe bak teumpat nyan, keusalahan sama ngon jameun. Keusalahan awak Nabi Nuh putra, ipeuulok-ulok keurasulan, diancam Nabi, dipeuhina, ilakèe poh Nabi Nuh, maka bala leungkap geujok lé Allah. Nyoe ka trok watèe bertobat. Ramadan itu adalah pintu tobat. Ramadan adalah pintu ibadat. Watèe ka trok buleuen Ramadan, mandum geulipat ganda lé Allah. Semoga setahun kemudian kita bisa melanjutkan amal kita selama Ramadan. Nyoe nyang geutanyoe impikan. Maka, dalam hal nyan, dalam persoalan nyan. Bék tapeusalah gob deh. Bék tapeusalah ureuëng nyoe, bék tapeusalah ureuëng jih, bék tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Peue nyang beutôi, kenali dirimu. Peugah bak droe keudroe. Nyoe sama-sama tanyoe tameupeuingat-peuingat. Le that peue teungku nyang peureulée tapeuseulamat. Meunyoe tapeuseulamat droe teutôp hana tapeuseulamat gob hana seulamat. Lam Quran ka lheueh geupeugah, óh lheueh nyan geukheun, "Li ila fi Quraisyin." Na ureuëng han sadari. Dudoe geulop cerita lom. Alah masalah bala tatheun. Masalah ka trok angén badée ka ipot tapo. Nyan geukheun lé ureuëng. Reuloh rumoh tapeugét lom, kana awak nyoe tukang peugét. Rumoh Baitul Mal keu leuem dan keu lé bagi. Nya. Ojok ju preh han kana nyan ju ilée. Nyan peundapat keu ureuëng. Dudoe geupeugah lé Allah, "Li ila fi Quraisy." Adakah kamu tidak pernah mengingat bagaimana penderitaan yang dirasakan oleh kaum Quraisy? Peue nyang dirasakan lé awak Quraisy? Deuk. Li ila fi Quraisyin ila fi rihlatasy syita'i was saif. Mereka silih berganti antara kemarau dengan kelaparan. Tiep thon awak Quraisy jak mita makanan, jak mita air, ie jak u Mesir, makanan jak u Yaman, peusapat lé mita seudeukah rata sagoe woe lom u gampông. Dudoe treun ayat, "Falya'budu rabba hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf." Ayat Quraisy, li ila fi Quraisyin, Allah memerintahkan kita, jangan suka meminta-minta, karena pertolongan yang sebenarnya ada dalam kekuasaan Allah. Meunyoe tanyoe ka deuk-deuk droe, tanyoe hana meuho saho, falya'budu. Makna jih peue? Ibadat. Kiban makna ibadat? Seumbahyang limong watée. Bék takubah. Meunyoe tanyoe hana tem seumayang, beu le that péng deuk anggô. Dum ureuëng kaya, tapi udeb gobnyan susah. Moto geulagak, rumoh geumeuhai. Dumpeue béreh, teungeut likot moh. Asée kok lupi, teungeut lawa gamai. Teunyang lé ureuëng keupeue éh inoe, mangat inoe di dalam. Manyang geupeugah rumoh béreh keupeue sih. Nyang keu ka biasa. Yak cok tika puna ni taloe plastik, cut-cut beujeuet kayôn, yak gantung, iyue bak mamplam ka lagée bu watée uroe malam. Inan geumayô-ayôn keudroe geuh. Kaso meulimpah meuhai, gorden meuhai, sipré meuhai. Dumpeue lagak, nyang kureueng peue? Até tidak tenang. Kenapa hati tidak tenang? Allah telah mencabut kasih sayang. Bahagia lam até ngku. Bahagia kan bak péng. Sabab até seunang deh, dah teuh peugah. Pat iduek seunang lam até. Ngon peue taungkapkan kesenangan? Dengan senyuman. Heh, di teukhém. Hireuen ni ureuëng. Teuh peue lé ka keukhém-khém tadi? Hana ka teuoh ikah. Kan pakon na ngon cukup krab ngon ipareksa, iselidiki abéh. Ka peugah hai. Nyang hana ka peugah keu han kuduek lé, kujak laén. Adak kupeugah ikah hana ka teuoh deungoe, pakon hana ka teuoh ikah. Tak peugah hayeue meukawen bak ureuëng gohlom na meunikah inoe. Ha, nyan contoh meuteue. Peugah lé ureuëng cukup hayeue, putra hana kutong peugah. Kiban halah hom, bèk lé dua lé tapeugah. Heh, teukhém lom. Maka senang karena brat that dalam até, nyang ék jaweueb nyang keu khém. Khém tanyoe, pai taduek khém, keu lheueh buet meulaén peurasaan ureuëng, imé rumoh sakét jiwa. Putra, putra na. Oh, gét. Ha, nyan poh dua beukat treun. Han kubaca dan dia. Ha, jadi mandum ureuëng meunan tiang watée brat susah. Nyan cara jaweueb susah, ié mantong. Klik ureuëng breb-breb rhé meuta pakon sedih. Ha, maka nyata nyan ka lheueh geujaweueb lam Quran. Tajak seumayang taraweh ngon empat, deungoe beugét. Tadeungoe, tageubaca ayat, tapeuratikan. Óh lheueh nyan barô geupeugah, kah kana raseuki. Bék ka uet sidroe keuh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, Islam tidak akan pernah maju kalau pengkhianatan ada di dalam. Soe tukang khianat aneuk yatim? Ureuëng nyang han tem bi bu. Aneuk yatim nyang pengkhianat dalam Islam. Bék tapeuhayeue-hayeue droe teuma aneuk yatim deuk. Kon ngon taseumayang geutanyoe tok tamong syeuruga, payah peubuet mandum. Ureuëng gasien susah, nyang hana bahagia até geutanyoe. Fawailul lil musallin. Ka taseumayang mantong geuancam deungon neuraka wailun. Peue salah? Kesalahan nyang geuseumayang lé ureuëng sehingga geuancam deungon neuraka wailun Allazina hum fi salatihim sahun. Orang tidak khusyuk dalam salatnya. Ataupun orang yang membawa salat hingga keluar waktunya. Seumayang luhô poh 1, taseumayang geutanyoe poh 4. Alasan hana mampu. Nyan hana peue that takarat ngon nuraka teungoh. Óh lheueh nyan barô geupeutreun ayat lom. Treun ayat deungon inna a'tainakal kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Meunyoe teukeudi peureulée ba aman, seumayang, syafaat na singoh, donya dan akhirat. Óh lheueh nyan barô geubaca qul ya ayyuhal kafirun, maséng-maséng. Pajan ilée teunang tanyoe dalam dunia nyoe? Watée ka trok peutolongan Allah. Pajan trok peutolongan Allah? Iza jaa nasrullahi wal fath. Kalau kamu mengharap pertolongan Allah, ada. Watée trok pertolongan Allah Taala kiban hi, nyoe ka rab meuhi, ka han lé lumpoh. Watée tabeuet phon kan dub nong keu padum droe teusaga. Tapi karena geutanyoe yakin untuk amai ibadat, tadeungoe saran-saran gurée nyang mandum bacut-bacut sapoe, dudoe meutrok-trok ureuëng, nyoe ka han tem pat duek. Nyoe ka lam biet-biet. Beuneuyakin beuh. Cara meureumpok bantuan Allah, Allah neupeugah, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Teruslah beribadat dan engkau minta keampunan pada Allah. Meunyoe Allah ka geungieng geutanyoe jujur, Allah akan memberi pertolongan satu kita bandingannya 10. Sidroe geutanyoe sidroe ureuëng 10 droe. Pat neuk peuduek nyoe meunyoe dub nong watée meutamah ureuëng 10 droe sapoe ho tamé. Inoe payah dang ureuëng. Payah buka ubong ada teutumpông ureuëng. Ék na manyang nyan kan lucu. Nabi geuwoe dari Madinah u Meukah padum ploh ribée droe geupuwoe teuntra. Nyan kan ayat Yaumul Fathul Makki. Nyang bék lagée Abu Lahab. Teunak ureuëng seumeubeuet. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Kheun lé ureuëng kèe hana kupatéh, meunyo ka patéh boh jak saboh jalan droe keu ikah. Nyang bék jak tantang agama, hana hayeue geutanyoe. Para peunentang agama hana hayeue. Dudoe óh watée bak peue nan nyan, bak witir, kan Sabbihis geubaca. Di antara ayat nyang meutuléh dalam surat Sabbihis peue? Allah Taala geugambarkan nyang bahwa, "Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla, bal tu'tsirunal hayatad dunya." Orang yang menang, orang yang beribadah, orang yang selamat, orang yang selalu mengingat Allah. Tapi kebanyakan daripada mereka yang tak percaya dengan kiamat, bal tu'tsirunal hayatad dunya. Kebanyakan manusia lebih memilih kehidupan dunia yang sifatnya sementara, dia tidak percaya dengan kehidupan akhirat. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Padahai akhirat nyang beutôi, donya pura-pura. Dari pajan peraturan nyan ka mulai? Suhufi Ibrahim, suhufi Ibrahim wa Musa. Dari masa Nabi Ibrahim ngon Nabi Musa meunan ka peraturan. Kon peraturan lawét nyoe. Kawai. Semoga geutanyoe muphom dan geubri keukuatan untuk memahami ata nyan mulai uroe nyoe hingga dengan akhir perjalanan geutanyoe dalam dunia. Peue pertanyaan nyoe?